tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Vos di Boneiru. Awe trobe nos ta den e programa, of awe nos tin e programa trobe di Mi Deporte 94.7 aki na Vos di Boneiru y na tur e plataformanan cu nan por ricibi e programa aki durante cu nos ta aki pa presentele. Awe ta 12 di februari, shona? 12 di februari, dianan ta kanando trankilo na ruta bai, hopi ta bisa ta bai rapido, otro ta bisa ya tin su motibu, pero ya, esei un ta na nos pa disidí, nos tin ku wak nos kuida nos kurpa, biba konforme e lei di kreashon, kere semper kere promé. Pa bo mira. Mayoria parti di nos ta biba den e sertidumbre kaminda ku nos ta nos ke mira pa nos kere. Anto esei ta duna nos hopi doló i kabé riba tur ángulo. Ta pone nos kibra nos kabesnan ku kosnan ku nos tin ku papia. Nos ke drecha tur hende. Nos ta kuminsa ku nos mes, pero nos ke drecha tur hende. Nos ke bisa tur hende kiko ta mihó pa nan hasi, pero nos mes no ta hasi òf nos ta nèt kontrali òf nos ta duna mal ehèmpel. Manera mi a bisa semper mi tin un mi ta trata na trese. Den e programa aki sigur sigur hopi lo bisa ken ta relata ku deporte pero wak deporte ta un parti di nos bida anto si nos no tin e creador lubida pasobra nos tin bida y nos por hasi ni deporte ni nada nos mester ta hendenan ku ta sumiso pero no kobarde pasobra tin un dicho grandi tambe ku un de pasivistanan despues di Jesus. Ta kana riba mundu ki ta yama Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi, e nòmber ta nifiká e spiritu mas grandi ka kana despues Hesus riba mundu. E ta un pasifista di mas grandi ku mundu a konosé. El a liberá India dor di ser pasífiko. Anto su mes hendenan a bolé traishoná India, pasobra nan a partié den dos, a siele Pakistan i India, ku te asta awe ta enemigo mortal di otro. Anto tur dos tin arma nuklear. Loke ku tambe mi ke trese dilanti ta ku un parti di dje tambe ke el a bisa, Mahatma Gandhi a bisa ora nan a puntra si mi mester skohe, si e mester skohe entre violensia i Kobardia, kiko lo skohe? E dia lo skohe violensia. E lo skohe violensia. E pasifista di mas grandi despues di Hesus a kana riba mundu aki. Tin un otro dicho tambe ku mi kier a trese dilanti awe ta kaminda ku nos ta bisa konosementu Ta un kos grandi, ta bèrdat, pa e ser humano. Pero konosementu, bo bisa imaginashon, ta e super super mas grandi ku tur kos. Dikon? Konosementu tin su límite, imaginashon no tin límite, e ta eterno. Pasobra e momentu ku mi imaginashon mi ta makiná mi den shelu serka Papa Dios, na mi forma di mir'El. I ta mesun kobo tambe por hasiel, ken ku ta ifo na hasiel? Mi ta manda bo bai hasiel, pero ta kla nos pensa riba wanneer mi ta bisa. Rey, bo ta kla pa bo entrevista? Si, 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 Nos ta si, pasa si. palabra pa Rey Finis. Ok, ok. Oyente, bon tardi. Awe nos despues un dia di nos gran marcha, mi ta kere awe tin hopi hende ku ta un tiki kansa. Yama ku nan a kita e dia liber ku nos no por sosega awe, dia ta normal awe. Pasobra ta tin hopi diskushon si tin programa wesi òf nò, pero a resultá ku no tin, ku no no ta liber, awèl programa ta sigui normal. Awe nos tini huntu ku nos Monchi Quant, mi ta bin bèk riba bo un bes ke komo invitado, pero mi kier a djis duna un tiki un tiki update di e kampeonato di futbòl boneriano. Nos ta haña ku e lastu weganan tambe a hunga ku kaminda Independiente a pèrdè, Peru a pèrdè, tabata tin un par di skor haltu atrobe, pero mi kier a duna un update di lokual ku lo bai pasa ku e pa e number seis ku tin. Nos a haña e promé. Real, Flamingo, Vitesse, manera nos tur sa, eseinan nan ta den kaba, nan ta den kaya seis kaba, pero sobrá tur tur ku ta kuminsá Young Boys, Juventus, ariba Peru, Uruguay, ATC, Independiente, tur por klasifiká. Pero mester sosodé hopi ku laga nos bisa ku Juventus ku ariba Peru, pasobra ku bo mira bon Juventus falta tres wega, ke men di e por yega nuebe punto, pero esei ta nifiká ku Young Boys tin ku kuminsá na pèrdè un par di partido, pasobra Young Boys awor aki ta esun mas miyon poseshoná ku pa klasifiká komo numero seis. Despues ta bin ATC, ke men di nos a papia puro di e puntonan ku nan tin. E ora ei bo ta haña ku Djarason wor ku Dios su poder tin tin Juventus kontra Young Boys. Akinan ta krusial pa tur dos e ekipo pasobra ku Juventus ke pasa, Juventus tin ku kuminsá na gana Young Boys djarason wor. I si Young Boys gana djarason wor, el a buta su mes den un posishon pa klasifiká pasobra e ta bai nuebe punto i Young Boys falta Kuater wega, e ta úniko den nan ku falta kuater wega. Kemendi e por saka 12 punto i si e logra gana djarason di Juventus, bo ta. Ablief? Si, bon, yamada bo ta den aire. Bon tardi, bon siman. Mi kier a puntra, mi kier hasi un pregunta no. E dia aki mi ta mirando un wega di futbòl na televishon. Mane ayer ta tin Paraguay ku Venezuela. Paraguay a gana dos pa nada. Djei pa prome siman ku pasa ta tin Brazil tambe a gana Venezuela. Ki ki tipo wega eseinan ta? Alo? Alo? No, mi no komprende bon kiko e oyente a puntra. Wara wara mi mi ta ainda. Alo? Tende, ripitiele duro anto ku espasio. Sí. Ok? Sí, sí. Ayer ta tin wega di bala pero di di pafó ta tin Paraguay kontra Venezuela. Anto Paraguay a gana Venezuela dos pa nada. Copa America. Anto mi kier a punta ta ki ki tipo wega e esainan ta. So ta tin siman pasá tambe Brazil ta tin wega kontra Venezuela. E klasifikashon mundial. Bon bon. Ok. Mi, esei ami no ta na altura di dje ku. Tende, abo ta volg nan, ba wak e weganan, kiko nan ta, klasifikashon pa mundial òf ta weganan pa Kopa Amerika? Wak, si ta, mi sa tambe ku tin e weganan, pero ta tin weganan ku tabata weganan pa, bo bisa pa Olimpiada. Ta tin weganan pa Olimpiada ku a wòrdu hungá ku e tim di olímpikonan ku ta bai mundial. Pa komprendé, e no mundial ku ta bai e weganan olímpiko. Dus mi ta kalkulá ku eseinan ta weganan pa olimpiada. Bon, nos ta spera nos nos hasi mas informashon, anto mi ta kere mañan Dios ke Renny nan ta aki nan nan bo ta pone Renny ta bon na altura di esei. Ok. Oyente bo ta den airu. Alo, bon tardi. Aki ta ku Rudy Cecilia. E weganan ei tabata wega Klasifikashon pa Weganan Olímpiko. Anto Paraguay a klasifiká. Anto Paraguay ku Argentina a klasifiká, Brazil a kai afó ku Venezuela a kai afó. Hopi. Ok, masha masha danki. Hopi danki, hopi Masha danki masha Rudy, hopi danki. danki pa e aklarashon. Ok. Ok, si, laga nos sigui wak un ratu ku e yamadanan, oyentenan, wak un ratu ku e yamada, laga nos kaba, nos ta abri e liña djis aki. Si, ok, e ora ei djarason ku Dios ke tin e wega, tin e wega di Young Boys kontra Juventus e ta un wega hopi hopi importante pa tur dos si nan ke yega e number seis. Pero mirando e e schedule, mirando kiko falta y mirando e puntonan, Young Boys ta esun miyon posiciona awo pa sigui despe ATC. Pasobra ATC tin tres punto tambe y faltando tres wega ke men di e por yega total 12 punto. Pero ya, laga nos ban wak ki te pasa y e e bon ta. Di tur e partidonan aki, e tur e teamnan aki, nan tur ta nan ta topa otro ora aki. Nan no ta topa esunnan den den prome mas, ta Independiente tin Real y bo ta haña cu, como es bisa, Uruguay tin. Flamingo. Eseinan mi ta mira i Vitesse. Uruguay tin Flamingo i Vitesse. Ke men di e tin i Real no. Uruguay tin tres duru duru. Ke men di la Uruguay tin traha masha duru me pa e saka nuebe punto einan. Oke. Esei tabata informashon di futbòl boneriano. Mi ta laga e teki. Nos ta bai pa nos invitado ku ta Monchi Quant. Monchi, bon tardi. Bo ta un hende konosí den pueblo di Boneiru komo sòfbolista. Bo ta organisá sòftbòl. Na promé lugá, Monchi, sòftbòl ta pará ketu òf tin moveshon? Bon tardi radio skucha i televidentenan, bon tardi. Bon, esei no ta den nos man, ke men den mi man, tin otro organisashon nan ta bezig si pa trese e parti un bida atrobe den e parti sòftbòl i beisbòl. Ke men di na e momento ki e ta pará ketu. Bon, tin kosnan andando si pa despues aki pa kuminsá ku e parti softball i plus beisbòl. Anke den e parti muchanan si e chikitonan nan ta duru bezig, nan ta bon bezig tambe. Esei di aplodí. Di parti nos grandinan ta e ta wantá si. Pero ta bai tin algo si despues. Mi ta kere ku despues tempo e kosnan lo kana manera mester ta. Nos di nos organisashon Dragon nos ta tin e parti di ladies tournament pero un of otro manera ya nos tin ku verwacht warda riba tereno ke konen. Dus Tereno ta e problema. Si, no e parti ei si ta hopi nesesidat pasobra laga nos bisa. I frankamente ku José Boekhout si sigui asina aki manera e teamnan ta ei hopi asina ta train ya ta tin papia pa diesinku aña despues e mantenshon ta bin pero ku sigui asina aki mi ta kere ta wanta diesinku aña e lo bira menos pasobra ku bo no tin otro otro tereno anto e ta bai wòrdu usa hopi. Anto einan e ta un poko peligroso. Anto mi ta spera ku e otro partinan ku tin ku nan por mas pronto posibel nan drecha e otro parti tereno ya, ya pa e e parti sòftbòl tambe por bruid su mes. Pasobra e ta awor aki e ta hopi nesesidat pa mas tereno. Korekto. Ke men di e ora ei Monchi ta papia di laga nos bisa dertig plusser, vijfendertig plusser of pasobra e Bon, den e hoben e kaso hobennan ta hungando beisbòl. Sí, e hoben, sí, ta esei ta bèrdat. Den nos no tin den 35 pero tin 40, bo tin timnan di 40, 50. tim di 50 i tim di 60. Oké. Den e kaso aki mes awor aki mi tin e preparashon Pa pa bai Aruba eigenlijk nos ta tene aña pasá Dragons ta tin e honor di tene e parti e ABCS di 50 anto hunto ku nan a bin 60 pero e 60 eigenlijk no ta den nos man pero dor ku nos haya invitashon pa bin ku 60 anto nos ta bezig awor aki pa e 50 bai pasobra ta esei ami tin komo representante di Boneiru e 50 anto nos ta bai ku un tim di 50 anto huntu den nan dos nos ta wak ku nos por forma di 60 pa Ke parti 60 tambe tuma lugar na Aruba. Anke mi ke bisa serka si ku Lenny Younger si tin e su team di 60. Dragon no tin team 60 ainda paso mi tin un par di hende ku ainda no a yega 60. Nos a hasi invitado na bo mes persona pero pero nos Nos tin ei ento modo ku segun nan ta bisa kaya ta papia ta bai tin mas tim di 60 pasobra otro aña ta bai tin basta hende ku ta subi di riba di 60. Di 70 si mi mi por papia si ainda pero na Trinidad ku ku Saint Thomas si nan tin tim di 70 si 70. Nos no sa ku nos ta yega einan ainda pasobra nan ta bisa bo si ora bo yega 70. Bo ta haya regalo. Awor e regalo ora bo yega 70 sa cuanto regalo bo por haya mas ariba. Acerca. Si. Pero ya, esey cosa ke sigui drive paso mi ta kere tur 70 lo bay. Tin ta keda. No, tin ta keda. Tin ta keda. No, kere no, pero mayoria ta tin keda manera ku ta bay. present, uno dice respetable ainda Si. cu tin cerca nos cu cu den parti 60 cu 50 cu nos ta luchando ainda. Manera Yubis Valentijn te ainda e ta activo, dice e ta tremendo. Pero ya, bo bo mesa e en ta manera tempo ke ta yong, pero te ainda bo e tei ke men bon. Pacheco. Pacheco tambe e ta ya e ta un tiki rol di yong ainda pero e ta cuminsa comprende ke tin ku bin ariba. E ta bin ariba. Pero e tambe E ta den parti 50 y segun mi Pacheco ta drentando 60 of ke la drenta caba, no? Ami ami loke ta den djis pa keiru si, ku bo bisa mi ban keiru mi ta bai keiru. No, ma wak, wak, si bo bai keiru ku bo hinka sapat y bala den maleta te e bo por yuda, no? E ta bon, e ta bon, ku bo wanta ta kla. Si, ku wanta ta kla, bo ta yuda. Uniform mi ta haña di mes. Rey, wak, loke ami ke trese dilanti e. Mi ke pa hopi hende komprondé ku e parti 60 ku 50 e temporada di pa gana ke men pa nos a hunga pa kompetitivo esei a pasa kaba. E parti kompetitivo e ta pa e parti pa e muchanan ku ta lantando awor aki di aplodi. Pero te ainda nos tin par di hende grandi ku ya. Wak, si bo hunga ku bo gana, ok, e ta welkom. Pero e kos di mas dushi ta ora bo ta hunga bala ku timnan djafó òf whatever, ora bo bai bishita na otro isla, bo sa kiko ta dushi, leuk. Manera ku a pasa ku mi na Sint Maarten, nos a bai Sint Maarten, anto bo ta haya sierto hungadónan for e tempu di nan yòn, di nan hubentut, nan ta bisa. Tempo di skol, anto nan ta topa nan amigonan despues di diesinku, binti aña. Rey bosano por Dios, mi culpa cu e vel ora cu bo ta mira e dos personanan ei topa otro, combersa, tempo cu nan ta yong, con nan haci kico nan, bo mester tin cosnan bon mucha, tin cosnan hari, pero bo ta sinti hopi bon pasobra bisa concho, balante e cincuenta of e sesenta. Un ta pa bo bai hasi guera ni pa hasi nada otro ku ta e parti amistad, pa bo trese bek atrobe loke di bo infansia. Anto e kos ei ta hopi pero hopi bon. E ta bon tanto pa bo mente plus e parti di trainamento pa bo keda den den moveshon Pa ku e edat ku bo tin, dus bo tin tene kuenta pa e parti ei. Bo Pero e ta un kos hopi pero hopi leuk. Anto hopi bon, tantu pa físiko i mentalmente e ta bon. Dus ami ta deseá ku tur e otronan ku nan yega nan edat di sinkuenta, sesenta, E ganamento, ok, ke ta bin, ok, pero e kos di mas dushi ta e parti sosial. E parti sosial. E parti sosial ta esun mas mihó. Anto mi ta kere ku, ya, por ta bo no ta haña regalo na setenta so, pero por ta bo haña regalo na nobenta tambe. Nobenta tambe, bo komo te, wak, awor bo ta bisa asina no, no, Monchi, ami bo ta bisa algu masha masha bon mes, paso dikon? Pasobra mi ripará akinan te ainda ku sinkuenta plus, sesenta plus hungadónan den futbòl, tantu futbòl, beisbòl, mi ripará nan ke gana, e hende ke gana e ta pleita, e ta zunda ku rèfri, e ta kiko, ta p'esei mi a bandoná e kos i mi di, ai no, mi no ta, mi no ta bai pasobra ami ta bai pa distraé, anke mi no ta un gran hungadó, pero riba 60 ku bo ta bon hungadó mes bo no por hasi mashá. Ke men di no tin respetá otro, e ta bai p'e gezelligheid, mane manera bo ta bisa ey. Esey ta konta, esey ta numero un, kaba ku dal, ke men di kaba hunga sinta, kombersá, dal un drinks, etcetera, bai di bo kas. Sí. Hopi bon. Bin bek riba e parti ku Monchi ta bisa de veldnan, no, ta hopi importante. Beis tin un veld di pariba e veld di ATC tin un veld di beisbòl ku nan a traha aña pasá dos aña pasá. E beisbòl ta tuma lugá ei riba nan ku training plus wega òf ta usa Jossy Ballpark? pa training anto e veld ei pa wega. Paso esei ta baseball, Little League. Sí. Bon, anami bisa asina aki, mi tin muchu di papia riba e parti ei, di tantu Little League ku e parti di Josie. So, bo mes sa ku bo tin ku bai masha koudoloso pa ora ku bo ta papia, anto pa bo no trapa pia den hende. Pero, loke sí mi ta sinti sí ku Mester mas empuhe pa ku e veldnan di beisbòl, foral Little League. Little League a keda hopi tempu pará, anto tin kosnan ku mester wòrdu drechá. Ya, kada bes bo ta tende si e ta yega su tempu, e ta yega su kua pa wòrdu drechá. Pero ki dia Pasobra no lubida ku Boneiru a subi segun mi riba 25 mil, pasobra e tempu mi a yega Boneiru frankamente ta 6 mil ta tin. So m'a bin aña 74 pa bin keiru ku Club Boneriano, aña 75 m'a bin Boneiru bin biba i mi no a bai mas. Dus aktualmente e luna ku ta bin aki E no ku nos ta den dje aki, dia 17, mi ta hasi 49 aña na Boneiru. Dus e e e aña aki mi ta hasi 50 aña hungando softball tambe. Mi di e hendenan ke invita mi net den den e. Bon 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 kos bon bon mensahe pa Erika. Si, mi ta si pasobra den e parti 74 mi a sali fei Aruba. No bo bisa sali, ma bin, ok, ma sali bin Keiro. Pero 75 ma drenta Boneiru, anto. Keda TV. TV, Boneiru, anto. Home sweet home. Si, si, si. Mi rumannan ta rabia, so ora mi bai Aruba nan ta bisa mi, bon, bo no tin famia na Boneiru, kiko bo ta hasi na Boneiru? Pero mi a bisa nan, no, Mi hubentud ta tur kos ku ta tin na Boneiru mi a pasa den dje, bon i malu, pero mi ta apresiá i mi tin un ta pensa ei hopi biaha mi ta den e parti di deporte paso mi ke yuda, mi ke duna loke ku mi sa. Paso fe 74 bèrdat na Aruba mi a kuminsá lanta un tim e ta yama Granville Stars e tim ei. Anto ta tin un gai Winston, un gai ke a ta hunga na Merka e temporada ei, anto e tabata duna nos training. Tantu na softball ku baseball. Pero ya, a yega un momento un of otro manera ku asuntunan personal no a haña mi ta bin Boneiru. Mi no, m'a purba si di bai, pero ta ocho luna, pero no, m'a bin Boneiru di mi, des te awor ke mi ta akinan. Mi tambe ta tin pregunta. Kuantu aña bo a bin Boneiru ku Neri? M'a bin ku 17 aña. 17 aña. Na Aruba bo tabata hunga beisbòl mas tantu? No, sòftbòl. Nos a hunga ku Central Maderense, ku tur e timnan. E abo ta kòrda e tim Heineken tò di Aruba, right? No, no sòftbòl, si beisbòl. Si, beisbòl. Di San Nicolas. San Nicolas, si. Abo biba na Rancho òf San Nicolas? No, ami a biba na Piedra Plat. E nene a cria mi fi un aña shete luna, m'a lanta den Piedra Plat. Ok, otro cos, ora bo a bin Boneiru despues bo a bin pa keda ei, cua ta e ekiponan of e organisacionnan of e hendenan cu tabata tin ekipo of ta organisa e cosnan ei? Bo ta corda algun di nan? Di di. Den ramo di softball. Di Boneiru? Di Boneiru. Bon, durante cu m'a bin mi a drenta na prome lugar den man di defunto Nicky Tromp. Oh. Nos tabata train tras di caminda Coimanta, einan nos tabata train. Anto mi prome manager na Boneiru tabata defunto Nicky Tromp. Anto di dos di dos managers cu mi ta tin ta Jossy. Anto na aña 83 cu mi a sali campeon di Boneiru, anto nos a sali Su campeon di Antilles e tempo ei nos a presenta Boneiru na Corsou, pero Sint Maarten no a presenta, anto Aruba tampoco no presenta, nos a hunga contra Corsou. Otro un cos, bo ta corda algun di e hungadornan cu a hunga hunto cu bo di Boneiru? Di Boneiru ta tin Pacheco, ta tin Aitel Stasi, ta tin Edichi, ta tin. Esun di Rincon, Freddy. Freddy, ne? Ta tin Freddy. Ta tin Dennis Emilier no tei mas, pero e tambe ta tei. Ku mi ta kòrda. Humphrey Silverio? No. No, mi por bisa, por ta bon bon, mi no ta kòrda tur, pero ta un tempo. E nòmber di, kon ta yama e tim? Excelsior? Excelsior, si. Si. E tin e nòmber di Fabian? Si. Urfi? Segun Fabian Christian, Urfi Bernabela. Pero bo ta tin otro nòmber? Boso mi ta kòrda. No, no, promé ta temi beisbòl e tabata. So mi tabata den djele. Anto nos tim tabata yama Orioles di Antriol. Anto nos a bira kampion e temporada ei riba Mulos di Playa ku ta tim di Joseph Bucau defunto ku Nicky Tromp nan aki, Ronnie Boy nan. Anto nan nan tabata herarkia. Nan tabata. Well, segun mi ora ku. Anto ora ku beisbòl a kibra, pasobra nos a bira kampion te hasta dia djawe. Anto nan di playa nan gusta e koma shanti ora ei e koe a kaba nan anto ora nan a kuinsa softball. Anto nos tim di Antriol ku a lanta tabata yama Excelsior. Anto dirigí manera bo ta bisa pa Nicky Tromp. Sí, sí. Bon, ami ta apresiá foral den e parti di Antriol pasobra ku ta p'esei ultimo un par di dos tres aña pasá Mi ta di ariba mi programa a hasi homenahe na e parti hungadónan di Excelsior, pero ke pasa mi ta tin un par di nòmber di hende, Kofi a dal aden e kos ei a a plama fe otro. Bo ta tin nunca e nòmber di Rudy Jacobs? Por laga, mi ta tin, si Robbie Trinidad, awor Robbie Trinidad pa colmo, Robbie ta. E ku mi ruman ta primo. E ruman ku tabata kinana ku m'a bin biba serka dje, Ruben Maduro, e ta nan ta primo. Por ta bo no kòrda mi, mi si ta kòrda, pero ami no a partisipá den sòftbòl. So mi no tabata gusta, mi ta gusta beisbòl. Dikon mi no a partisipá den sòftbòl? Pasobra mi di mi por bai bati ku un blat di porta anto ku un bala de grandi. I koe pa mi e koe kikèns. Ami ku si bala chikitu anto ke bati bon. Pa mi hit, no? No, Pero esei ta mi mi pensamentu, no? E ta great. No, pero e tempo ei ku mi. E loke bo ta trese ei ta korekto. E parti ku mi a kuminsá ku beisbòl akinan, e tempo ei mi ta tin, mi sa, mi ta tin kalopi, mi ta tin, ta tin un men, un mucha hòmber ta biba nèt pariba di Koiman, e kas ei mi sa ku e tata tabata den den ko di sosial zaken. Pero, pero segun mi nan tin algo a ber ku den ruman òf ta famia di Nene Konei. Tin un di nan, pero mi ta tin dos di bon bon muchanan ta Kalopi anto ku e kompai. Anto mi ku si Fritz Heroes nos a kuminsá train muchanan beisbòl na e vèlt ei. Pero despues e ko para bira un otro manera, anto mi a lanta les hende. Kon mi a lanta les hende? Mi a konosé Gbeis, GB Keller, anto mi a trek e tres'é na Excelsior. Anto despues ei a bin mi a lanta e B-klas. E B-klas ku mi a lanta tabata e muchanan di Sabana, bo ta tin Jos, Bo ta tin Gana Stout, bo ta tin Marlboro, bo tin White Horse, bo ta tin Lions. Ke men tur e esun di Jos, koe me Byron Trump ta den dje. Ke men dor ku ora mi a lanta e B-klas ei den e parti grandi nos no por a drenta pasobra nan ke men nos ta muchu yòn. Anto nan ke hinka nos den e tim ku ta Ternica, Ku ku tiburones, ku esun di Ramosito Boy di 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 Bopec e tempo di petroleros mi ke sa. Anto bo tin esun ku e tata di Glenn tambe ta dije bon picha tambe den pasado ey. Bo conoce di fondo Don Trinidad? Bo laga Don ey, awe e Don ey ta ta famia di mi ruman. Si, di Robbie Ro. Di Robbie. Pasobra e cas cu tin pariba di di segun mi a comprende di mi ruman pariba di Teatro Oranje caminda cu ta bakerij ey, e cas ey ta di su wela. E parti famia di e ruman di mi tambe ta e tata di Robbie, anto Cyril Vrolijk su tata Ta ruman di e mi ruman su tata. Anto e tata di dje a bai Aruba, ya, da topa mi mama, ya, como esa. Ok, esei ta e partinan di historia di Monchi Tiki ki a pasa ku Monchi, pero Monchi laga nos ban ban wak awor den ora mi a bin bek Boneiru 1995, einanan tabata tin un softball na basta bon nivel, fast pitch ta e ta basta bon, nos hunga den Les Indian huntu a kòrda, nos a bai final ku La Sonrisa etcetera, nos a pèrdè wega ei, pero ya nos a pèrdè pa equis motibu pero esei no ta koe kòrda mas, lubid'é, pero un kos si. Wak, awor aki mi a nota ku ne kos a keda bai atras bai atras, awor el a muri. Awor, pa nos por rebibé bèk, kiko bo ta kere nos tin ku hasi? Wak, pa rebibé, awor aki nan ta, nan. E softball, e softball den su totalidat, no esun sinkuenta, sesenta, e softball den su total. Totalidat, ke men di fast pitch, slow pitch den banda, ke men di kompleto, tantu di hòmber i di muhé, pasobra tur a muri. En bèrdat si, awor dikon a muri? Pasobra nos un nos un dediká tempu pa bai na e fondo. Ken mi ke men esei? Kuminsá lant'é fe skol. Bo tin kuminsá na skol, laga e Klasnan hunga kontra otro sera e tempu ku anto poko poko lante pero mi a komprondé ku jefrou Neka nan ta bezig awor aki ku e parti ei te ku mi a wòrdu aserká tu pa ora ku e parti mucha muhé pa mi yuda den e parti ei. Oke lo mi yuda si te kaminda mi por pero den parti nos organisashon di parti Dragon Mi tin un dama ku ta den huntu ku nos ei, anto su meta ta ta pa kuminsá fei chikitu bin ariba. Ke men ta esei bo tin ku hasi pasobra ya nos parti ei bo bisa no bo no ta tira nan afó pasobra nan ta bisa bo semper Un meya ku buraku no tira efo pa loko. Pasobra por ta esun ku ta henter bon por hañ'é, pero esun buraku mes bo ta haña pa bo usa. Wèl, asei bo bo tin ku kuminsá hasi. Ke men kuminsá fe na skol, hunga kontra skolnan. Den pasado nan ta tine bon, hende bon ta tine bon, ku nan ta sali bai, muchanan ta sali bai Kòrsou òf bai Aruba. I semper Boneiru tin talento, anto esei ta di apresiá. Pero nos mester sigui mantené si. La bisa nos grandi ke no ta e pa simia, pero e kosnan mester por sigui si, modo ku ya Boneiru ta lanta ku pasobra awor aki en bèrdat ku Djafó, loke ta pafó tin hopi komentario, tantu den futbòl, den otro organisashon, bo ta tende, hey, tin tene kuenta ku Boneiru. Anto, oke, no ta tene kuenta so, pero mester traha, traha si, ariba dje duru, p'e keda pa pa nan por tin algu di bisa tene kuenta ku Boneiru. Pasobra pa bo bini haña bo despues te, ay no, Boneiru ki, bo mester e tei, e tei pa tei, no. Bo ta hasi e bon. No, of Leomay. Monchi, mi ta den e cas cu Bibiana a bisa no benta nomber gobierno, pero bo ta haya semper mester tin un organisacion, un grupo, whatever, pa trek algo asina. Awor, cu un cos ta lorando, bo di mester buta hopi forsa pa trek e. Ken awor e ta morto e ta e ta masha pisa me pa kumins'é. Ken ta e grupo òf gruponan òf instansianan ku mester kuminsá trèk esaki na promé lugá? Organisashonnan, gobièrnu òf. Bon, den e parti ei mi ta bisa frankamente e gobièrnu mester por ta number uno ta na prome lugar nan mester inverti den e ekipo of esun ku ta na kabes inverti den nan anto pone kos kana kana gobierno tin ku kumins'é pa abo si pero Abo di bo banda, nos di nos banda, nos tambe mester hasi esfuerso. No laga tur kos ta den man di gobièrnu. Anto ami tin un problema ku e parti esei ta ami personal. Gobièrnu mester invertí, pero gobièrnu mester keda afó. Dor di kiko? Pasobra aki na Boneiru bo ta haya hopi ku. E gobièrnu ta mete hopi den e asuntunan di e kos. Wak, e bo por mete, boso bo mester por sa kiko bo ta hasi ki sèn. Ke men bo mester por kontrolá. Korekto, korekto. Pero no, no pa ta bo so tin ku e di, ta bo so tin ku, no. E un ta pasobra bo ta usa e meta wie betaalt bepaalt. Anto e kos ei ta ferfelu. Pero nos tambe mester siña ku ora nos haña, nos mester sa kon nos ta repartié, anto kon nos ta us'é. Nos por us'é pa loko, anto no mester duna kuenta i rason. Anto ta ei mi ke yega na dje. E dunamentu di kuenta i rason ta ei ta e kos. Sí. Bo sa papiando bo ta mentrando cos bon awor. Loke ta pasa ta no cu gobierno en berdad ta su tarea pa e yuda tur instancianan y sigur instancianan deportivo. Anto nan tin un cos cu nan ta yama un zorgcontract. Y como mi ta mencione tambe pasobra esey ta realidad e ta. Pero di nos banda tambe. Wanneer bo ta bisa korektamente, nos mester tin un sistema di un organishon, organisashon, hoy en dia ta pió ku kuarenta, sinkuenta aña pasá, wanneer ten ku bo bia akinan, kos a so sa hopi kos. Ami nos organisashon, nos ta bia ku desennuebe, pero nos ta hasi nos kosnan nos mes. Esei ta otro tempu, e ta otro kalidat di pensamentu di hende. Hoy en dia tur hende ke pa mana kai ve shelu. Awe mana ta kai ve shelu ok, laga bisa gobièrnu duna bo un zorgcontract. Abo ora ku yega pa bo duna bo bo relato finansiero, kaba mes di aña bo sa kiko relato finansiero, bo por e e no ta bai. Anto e koi ta pasando ku nos, no solamente den deporte. E ta pasando ku nos riba tur ángulo. Ta p'esei nos tin doló i kabes. Pasobra loke nan ku rei ta puntra bo, bo ta splika ei, bo ta kòrda nos bai bèk tempu pa bin Boneiru, bai puntra bo, oh, kon ku por ta rei ken sa? I hopi hende ei for no sa. No? Pero kon e hendenan ki nos ta drai kos, nos tin organisashonnan ku nos tabata drai kosnan korekto i nos ta mantené nos mes ku. Oyente bo ta den aire. Bon tardi. Ta Rodi Cecilia. E mi ta papia, bo santa papiando di e tocante di pa lanta e deporte, e instituto cu ta cay pa e gobierno cu mester lanta deportenan, cuminsa fe na scol ta Indebon. Ta Indebon ta e instituto di deporte di Boneiru. Anto ta nan mester cuminsa lant'e for di chikito den na scol Anto pa e sigui di ariba. Pasobra Indebon ta kai pa e gobierno, ta nan usa nan te. Nan tin instituto, pasobra no tin BSF nan. Antes a tin BSF, Bonaire, Bonaireanse Sport Federatie, pero esei ta na morto. Un morto na son dun. Ho? Esei mi kere Ok. Ok, Bo, bo bo, tin. loke, loke ta pasa ta, bo tin tur rason, loke mi bisa, bo tin tur rason, pero e, e kos ta keda, no, e parti organisatorio. Anto e parti organisatorio, E gobierno ta haciendo trabou, e Indebon ta haciendo su trabou, pero esunnan mas abou bou di nan, e organisacionnan mas abou, nan tambe mester esnan, nan por sinta wak nan man na cay vigil pasobra te coy ta pasando. Nan no tin un organisacion stabil. Awor ta un organisacion cu tres miembro. Anto e tres miembronan e mester dagelijks bestuur nan ta kiko, nan no tin otro miembronan comisarionan pa traha riba cosnan. Anto ki cos ei ta pasando cu nos? Cu nos tur cos eigenlijk den e caso cu nos ta papia di deporte, cu deporte ta bay atras shonan. Nos por papia riba nivelnan halto, profesional awor aki cu kiko, cu ken ta haci kiko. Nos a logra hopi cosnan ta papia den futbol sigur sigur, logra yega hopi leu. Wak kiko ta sucede laga bisa den karate. Wak kuantu esfuerso sierto persona ta hasi kaminda ku e ta haña. Laga bisa e sosten si, pero e ta hasi máksimo esfuerso. Wak windsurfing, kon windsurfing a landa. Mi ta un den hendenan ku a mira windsurfing nase na Hotel Bonaire ei. Ami Eddie Christian aki. Ma coach tur e muchanan ku a pasa den windsurfing ei. Hopi den muchanan den futbòl aki na Bonaire, seka Eddie Christian, hopi di nan a pasa. Atletismo, hopi di nan. Atletismo ta mi baby. No, pero mi pretendé nunca, pero m'a yuda nan. Awe en dia nos tin hopi sabí hoben, anto nos tin grandinan ku hopi bia nan a tira un banda, mi tin mester menshoná nomber, grandinan ku por a yuda nos bos riba e tereno aki, mi bisa na Kòrsou ei, mi sa dat na Kòrsou ta tin de wetnan ke ku kende hendenan ku ami komo mucha kore huntu ku nan na den organisashon grandi bin Boneiru pa proba yuda nos. Nos propio hendenan tabata likidá nan. Anto ta esei ta e problema ku nos tin hoy en dia. Por despues mi ta un poko fuerte riba e parti aki si. Anto mi ta kere nos ta yega nos tin ku bai keda te keda paso e programa a yegando su fin awor aki. Mi ta kere esaki otro un biaha nos ta invita bo Monchi pa nos sigui kombersá un poko rei mas tantu riba e kos semper. Tin biaha mester trese aklarashon si esun ku mi ta trese zuiver nan pa bai instanshanan ku a menshoná si ke personanan konserní anto nan ta haña informashon pasobra mester di informashon. Loke ku ta pasa ku nos, nos no ta duna informashon korekto I nos ta duna organisashon laga bisa informashonnan verifiká tambo. Nos ta keda tin akinan pa avishonan e programa manera kustum hopi bia e programa ta kasi mente pasa for di ora i mañana nos ke Reni mes ta akinan ante ora i e tambe lo sigui elaborá riba e otro partinan den deporte. Monchi masha masha danki hopi bon informashon bo a duna bo a trese memoria nan kasi mente awa kai ven mi wowo pasobra mi ta kòrda e dushi tempu ai ku nos tabata tin. Te mañana ku Dios ke. Omiras, awe nos tin omiras tin bonchi kòrá ku galiña stobá. Skucha bon shonnan, omiras tin awe bonchi kòrá i galiña stobá. App òf yama pa bo paña esun di bo. Si bo a kome kaba, bon apetit i si bo ta bai kome ainda, no, un bon probecho i un bon apetit si bo ta kome. Danki. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, Yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader Bobcat truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete 77 shete shete i tambe na selular 785 77 shete shete. Kunuku Alei, situá kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 30 09. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un holó ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, esta un holor dushi, manera un holor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke cana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel na Pastechi Amor aya canto di awa. Seca Egon bo ta haña bo cu jusnan di lamonchi, jusnan di tamaren y tambe bo ta haña bo cu tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service, Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny cake seafood, Johnny cake karkó, Johnny cake rookworst. Tali bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti'ocho nobentinuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di vra vra vrum vrum. Na Hulanda tin tur kos pa nos por biba ya. I bon bida hopi bon. vakashon i ideal pa edukashon. Pero un kos di mi ruman, sin bolita, bolita ta hinkabo den perdishon. I esaki ta un mensahe di agrupashon Paliwiri pa uni tur ku ke guli bolita, pensa esaki promé ku bo hasié. Nos ta di vakashon, nos ta bai pasa bon, nos ta pa edukashon, nos ta i regresá, nos ta mita, nos papito, nos welita i sin bolita. Nos ta di vakashon, nos ta bai pasa bon, nos ta pa edukashon, nos ta i regresá, nos ta mita, nos papito, nos welita i sin bolita. Hey sis, nos ta ban sali we? Mati, awe nos te rompe. Pero ban sali sí. Ke bo sabe un tiki, pero sa mi limite. Bai ta bon sende, hey ku tinu riba e drink. Yes, na mi dal un shot, mi ke baila, please don't touch. Kada ken riba su chest, sali safe tene respect. Check e bro of e amiga, cualke cos mi por yud'e. No por lag'e keda atras, si e bebe mucho awe. Party on laid back, paga tinu riba e friend. Y si nos sali huntu, huntu ta bai cas despues. Mati nos por dal un go'i bebe, pero sa ta consciente. Cu safety semper den mente, nos por gosa buta ambiente. Cos por sali riba bo y bon ta prepara. Haci cos na tino hoki pa despues por lamenta. Pa bo bai cas laga mate bou benta. Un ta bo hendenan no drenta auto ken cu ta. Oh, bo ke bai cas cune? Pero di baina bo conoce. Sis, bo ke bai cune toch? Mati, bo ta completo? Si bo ke tin e placer, proteha ta bo deber. Enjoy and feel it vibe, proteccion semper den sight. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Protehá bo mes kontra dengue, chikungunya i zika. Wak pa sangura no pika bo. Usa algu fuerte kontra sangura manera spray òf kos di hunta ku date aden. I bisti un t-shirt ku manga largu, un karson largu i meya. Tene bo kas liber di sangura ku flit tur dia i drumi bou di un musketero. Tambe durante dia. Dengue, zika i chikungunya. Huntu nos por hasi algu kontra nan. Pa mas informashon bishita www.bonairegov.com slash sangura. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. MCB, ey! Online banking ta conveniente, no mester di para den rij. Download e app e ta pa tur hende, MCB Bank Online. Cuanto saldo bo tin? Mi ta check e. Haci pago ta facil? Mi ta check e. Android y iPhone? Mi ta check e. MCB Bank Online. Vamos bai, Bank Online. 24 ora, unda cu bo bay? Vamos bai, Bank Online. Online banking t'e futuro. Haci bo transaccionnan bancario den bo mes tempo sin bishita banco. MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Meinta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djaluna nos tin awe 12 no 12 di februari e brua e dianan di otro. Nos bon siman pa tur hende, bon dia di carnaval, nos ta spera cu fiesta di carnaval tambe lo caba bon, amo como di ayer e ta nechi, ban spera cu mañana ora cabe kima momo di grandi tambe nos ta cuminsa cu cuaresma, cada hende den su estilo religioso. Spiritual lo sabi di celebra su cuarenta dianan di cuaresma. Nos invitado awe ta lider di fraccion di UPB, MPB, señor Juni Wout, acompaña pa lider politico di MPB, Hennyson Thielman. Bon tardi, bon bini cerca nos, bon siman bosa. Bon siman pa bo tambe nochi, feliz tardi pa tur bo hendenan tambe. Na e momentonan aki tin dos actualidad cu ta den discusion na Boneiru hopi fuerte, ta e discusion Pa loke ta trata e aspekto di Wòl Bèst Vind Bèst ku tur loke tin rondó di dje i tambe e asuntu di sosten finansiero tama na miembronan di Konseho Insular, no na frakshon, na miembronan di Konseho Insular. Nos tin kombersá ku Komisario Natural di Besena. Pa loke ta trata aspekto di e asuntu di mi sa ki ora bo ta drenta. Tur ora bo ta, bo ta sostené manera esei, si. Loke ta para e parti di Konseho Insular ku a bai Sint Maarten ta saliendo na kla ora aki ku e union ku mester tabata tin no tei mas na Boneiru. Ku e union no tei entre e islanan den promé instansia por ta komprondibel so kada isla no ta mes kor riba mesun liña, anke ta buska esei. E loke e periodista skibi A mustra ku e tòp tabata un flòp, un tin niun éksito, niun adelanto, ni etcetera. Poko poko ta saliendo ku si ta tin tòg adelanto i desaroyo. Abo ta tei nan. Kiko bo konklushon ta, señor Wout? Bon dia na e radio escuchanan y televidentenan, pasobra mi no bisa bon dia ainda, of bon tardi, sorry. Ta besei mi a print e dishete puntonan ku a sa a wòrdu mandá for di Boneiru pa Den Haag pa Staatssecretaris, ku na promé instante ta dishete deseo, un ta dishete punto. Si nos bòlta e blachi bai na number diesinku nochi mes por lesa, anto e ta na ingles. Òf si, òf nochi tambe por lesa. Konseho Insular di Boneiru ta rekerí pa haña e posibilidat di diferensiá entre siudadanonan i residentenan di e Entidat Públiko Boneiru, Boneiru, punto. E Konseho Insular di Sint Eustatius i Saba lo bini ku un posishon pa loke ta trata e issue aki den e próksimo kumbre. Korekto. Esei ta nifiká ku nos tur tres huntu ta riba mesun liña riba e papel aki? No. Ok, Nachi. Esei mi ke, ami, ami, ami n'tei pa mi bay bisa ku mi Sí, pero mi ta komprende ke bo ke mi riba mesun liña. Ta klaro ku boso ta mesun liña. Ablief? Boso ta di mesun liña. Ablief? Boso tur tres ta riba mesun liña. Bo, boso ta, sí no. Kiko bo ta lesa aki fo? Ku tur loke, loke mi ta lesa aki Nan ta. ta bay bisa ku nan mesun opinion riba nan. Klaro no. Riba e siguiente kos, pasobra nan no ta, nan no ta eens. Esei significa bo ta diferencia di, di, di aserkamentu, no? Nos, nos a bay, nos a. E, labi, labi duna bo otro ehempel. Bo ta papia di bes. Sí. Bes ta un unidat? Bes ta un struktura di estatal? No, kada un hende ta un openbare lichaam riba nan kurpa. Pero wòl bes pa ke ta konta? E ta konta pa nos tur tres. Anto den e kaso di Pero wòl kada bes, hende si bo por hasi loke lesa, nan ke si, si no? bo lesa e memorandum of understanding di e e wòl bes ta bisa nos ta Ok, diferensiá, laat mi nos ta bai. diferensiá den grandura, antal hende ku tur e konei. Ta p'esei nos posishonnan ka hopi bia ta apart. No, loke laat mi laga hasi. Ta bo pone bo manera di pensa. Ke men e punto aki segun bo ta nifiká ku e tres islanan no ta riba mesun liña. No, tok. Bo, Pasobra ok, nan no ta ok. eens ke si. Pero ki ta e konsekuensia? Mi no sa. Pero un ta rèspèt pa kada den su opinion? Sí, pero e ora kiko nos doel ta ta? Pa purba yega na un akuerdo konhuntamente. Korekto, anto ke esei ta nifiká? E ora tur tres isla mester firma nan huntu, tòg? Si no nos Esei si, esei si mi ta discu. Esei nos no biaha, si no persegui ku nos a biaha e ora ku tòg tur tres isla no ta firma. Nos por a sinta na Boneiru tambe deliberá riba e puntonan aki tòg. Awendia tin a teknologia asina avansá. Nos doel tabata pa yega na un samenwerkingsregeling. Sí. Kual ku tur isla Saba sigur a bisa nos no por bula bai riba un kasamentu, nos ta keda na un freimentu promé. Ta p'esei nan nan a voorstel hasi un memorandum of understanding. Ok. Mi ta bo ta bo show mi ta bai mi ta bai kite Mi show, mi ta bai mi mi ta ta bai papia, mi mi ta ta bai kite papia, ta mi mi show mi ta ben ta bo ta invitado. Mi ta bai mi ta bai pone muchu traba den kaminda. Kiko bo sa keda logra anto? Pasobra mi ta mi ta komprende ki bo sa ta bai hasi Hulanda anto? Alblief? Ki bo sa ta bai hasi Hulanda? Hulanda tin e voorstelnan pone ku un proseso ku ta Pero ki bo kana. sa ta bai hasi Hulanda ora bo san tres no ta mes opinion? Ah, mi tin mi tin gana di sa, sa bisa. No, no, mi ta por traha bo. Bo ta bai Hulanda? Ah, mi ta bai Hulanda, pero kòrda bo mi deseonan polítiko over di e kambionan ku a wòrdu voorgesteld di di Wolbers, Wolbers eseinan mi ta purba defendé. Anto nos tabata traha huntu ku ku oposishon riba un Oké. otro standpunt, pero esei tambe nos tiki tiki ku mi a bin komprondé e proseso mas mihó, mi a bin haña sa mi ta komprondé tiki tiki ku bèrdat Awe mi tende mi kolega Benito ku Sí, mi ta tende awor. A papia, anto bèrdat nos a haña e e luho, un no sé si bisa ku Hulanda duna nos e luho komo eilandsraad pa tòg duna nos èkstra tempu, anto duna nos e oportunidat tòg pa bai deliberá ambtelijk riba e e e voorstelnan aki. E koe ta un luho. Pero ke a pasando anochi nos no ta hasiendo uso de luho ei, pasobra fei december nos por a cuminsa trece puntonan, januari, november, pasobra ta fei masha dia e ta kere hacer repase koke den nos garganta, nan a bisa ok no, mi nos ta contento, pero nos no ta haciendo uso di nos chens cu Van Huffelen a duna nos, la bisa nos, Ban e la bisa, cuminsamentu, la bisa kisas nos abo te, abo ban e cuminsamentu. Ok. Na e cuminsamentu di henter e proceso aki tabata tin un proposicion di Wolbers etcetera etcetera. E ta e ta salí for historia ta salí for di Conseho di Raad van State, e ta salí for di Conseho di Interne Beleidsonderzoek, e ta salí for di eigenlijk Commissie Spies, ku no hasi nada na dje. Nuene, ni Hulanda ni aki. Hulanda ta disidí di bini di su manera di bin duna kontenido na algun punto den Wolbes Finbes. For di e momento ei Eilandsraad di papiando tabata di akuerdo kuné òf ta awor aki e desakuerdo? Di akuerdo pa. Pa kambia e tres e puntonan di Wall Best Fit Best? Bon, tin si. Nos a kuminsá e trayekto aki for 2021, kaminda Bestuurscollege tabata informá, a lanta un werkgroep tambe di parti di diferente konsehero di di aparato públiko mes ku tabata forma parti di dje. Tabata sinta na mesa ku diferente ambtenarnan di Hulanda tambe pa diskutí riba tur e puntonan ku tabata tin. A papia riba diferente kosnan, por ehèmpel, a papia riba e parti di finansas, a papia kon pa mehorá e parti di di finansas, pero tambe e funshon, por ehèmpel, di RV, si bo ke mantené e e funshon ei ta un di e puntonan klave ku a bin dilanti. Dus e trayekto aki ta un trayekto ku ta kandando sigur dos aña i algu kaba, bayendo tres aña. Awor. Si bo wak e documento cu tin riba mesa aki, wak, mi ta bon pa nos splica, no? E ta hopi bon, naturalmente, pa bo ta riba un liña cu tur tres isla, pa bo purba yega inada. Awor, nos ta, esaki ta di cuanto bia caba cu nos ta sintando hunto, tabata tin un trayecto pa a sinta, Juni ta tabata parti di tur e reunion ey, a sinta hunto na september cu cu e grupo di Saba cu Stacia, a sinta na Sint Maarten Day, Stacia Day, Saba Day. Saba Day mi no ta tey, si no? Ta tin un ultimo aki na semana, dus ta ya caba ta tres of cuatro, cinco reunion cu ta tin pa a sinta pa papia riba con nos ta bay pone un liña hunto. Awor teinda nos no por yega na un pa un cos di papel caminda nos tur por firma hunto bisa esaki nos a para tras di dje. Anto mi ta bisa nos a perdiendo tempo Pa yega na e kosnan konkreto. Wak, lokual ku tin awor aki, mi ta bisa ta bon ku bo tin algu, un, un, bo bisa algun deseo ku otro, pero no tin nada konkreto ki den pone. Ban ta honesto, no tin nada konkreto di bisa, di bisa, por ehèmpel, e funshon di RV mester keda si òf nò. Ban pone nos punto klave einan. Nos opinion ta ku e funshon di RV no mester keda, mester sak'é for di den e den e wòlbès. Awor, a papia esei tambe ku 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 ambtenarnan kaba di un trayekto ku ta kana, pero ta algu konkreto pa bo yega na dje. Awor aki tur lokual ku tin akinan ta ainda ta deseonan, kosnan ku no ta bisa. Masha. Anto esei ta mi punto ora ki nos tin ku yega na algu konkreto si, despues di tur e kora ta bon pa nos sa tambe no. Tin hopi sèn ta bai den kada biahe huntu pa bai sinta, deliberá, papia. Anto tur e tempu tin otro prioridatnan kinan tambe mi ke mende tur e tempu ku a dediká na sinta traha riba tur e trayekto pa al final e dokumento ke a sali ta great pero Kon mas great lo ta ta si nos lo a dediká tempu pa sòru pa nos kayanan, pa papia tokante di kasnan pagabel pa e komunidat aki. Kon mas mihó esei lo ta ta pa algu ku di bèrdat hende nan por mira un diferensha den Mi dje. ta komprendé. Mi ta mester pone un moshon riba mesa. Dus tin Oké. tin kos ku ta brua mi. Eilandsraad di Boneiru ta pasa un moshon bintitres di mart, ta ei riba. Unánimamente. Ku ta bisa meneer, mevrouw Huffelen para ketu. No mishi. Bo ta bishiendo ku nos outodeterminashon. Para ke so nos mes ke disidí òf nos mes ke tuma inisiativa? E liña ta un liña pone di henter Eilandsraad. Awor, awor aki mi ta sinti ku atrobe kada eiland ta bai na men kaminda. Pasobra, si, mi tabata ta e dia di e moshon aki, Berdad, no a firma e mocion ei, pero kico tabata e punto? Tabata kier pone un liña duidelijk di parti di Eilandsraad, pa Eilandsraad hunto sali berdad den un totalidad bisa esaki locual cu nos a para p'e, esaki ta locual cu nos ta haci. E coy ta maart 2023. Nos ta yegando un aña. Un aña sin cu nos por a yega na algo concreto. Awor mi ta bisa cuanto mas bo tin cu keda warda Sí, pero esei ta pa al bo final bo falta yega. como Hennyson. No, Si ta no, como falta di Hennyson, como Eilandsraad. Eilandsraad. Sí, Esei ta e punto. i Anto bestuurscollege. I p'esei Nan awor dos ki nos huntu. ta bisando, nos tin ku yega na algu sí. Nos tin, mi ke men di ta ta tumando asina tantu tempu, al final ban yega na e kos konkreto awor ku otro. Anto si nos no por yega na e mesun punto riba un liña ku Saba, ku Statia, laga nos di Boneiru sí Pone nos punto di bista padilanti, anto pone un documento clave padilanti bisando esaki ta locualnan cu nos ta desea pa bin como cambionan den World Best. Ok. Esey ta e punto. Ta tur derecho, a mi ta haña tur derecho di cada fraccion di tin su propio opinion, mi ta mi ta kita esey. Pero den e momentonan aki, MPB ta para su so. No ta nada. Ta su derecho. Ta su derecho. Pero e punto cu ami tin ta cu mi mi no ta mira e motivacion di MPB ainda pa desvia for di Union. Dicon? Ta nos ta splicando aki. No, Splica, wak, ami comprende bo. Si bo por splica, wak, e no ta, mi no, mi nos no ta contra La, la, mi, la, e mi bisa desunion. la, mi bisa asina, mi bisa asina, Sí. of, no, I'm sorry, Anderson. Nos a wòrdu ofresé pa nos revisá, anto nos a kue ook hasié un negosashon. Anto esei nos a bai bira, anto e negosashon ei tin mai bira un konfrontashon na Hulanda, anto esei ami no ta pará p'e. Esei mi ta mirando. Awor, ki Pasobra punto, un ta konfrontashon ki mester punto tin. bo tin problema ku esaki den? Pasobra esaki ta e voorstelnan tòg? No, e voorstel di, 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 skucha, mi ta bolbe bisa e moshon. E moshon ta bisa loke nan a bin ku nan kuater punto òf ta tres punto, nos ke mes ke duna nos opinion riba dje i mas. Anto i mas sigue bini aki. Awor banda di emocion i mester wak kico Van Huffelen a manda un carta Mi bisa. no interesa Van Huffelen. No, Van Huffelen ta importa mi awor-aki. Dicon? Ta importa mi cu bo abo como mi representante ta bisa tende mi ke tin mas cos di bisa den mi den mi isla. Si. Ta bo derecho di bis'é. Si. Ke ta confronta mi Van Huffelen ke si si hebe poca awa basu basu spantu. Wak. E loke ta nos ta bay discuti cune. Awor mi problema ta na abo kico aki den Bosnan ku bai no ta di akuerdo. Esei mas mas fásil bis ta bon pa bisa. Wak, mi ta kere ta bon pa nos. Bis'é limpi. Wak, si. E no ta, nos no tin nada ku nos ta bisa, nos no ta di akuerdo ku esaki. Nos punto ta, nos mester yega na kosnan konkreto. Si bo lesa e konan aki anochi, nan ta nan ta puntonan great. Oke, ban hasié proaktivo. Ki ta e puntonan konkreto bosan lo deseá banda di loke Van Huffelen mes a bisa kaba? Loke nan ku nos a bisa tur tempu, nos a papia over di e funshon di RV, ku mester kita esei. Nos a papia, si, pero nos ta papia esei aki den. Nos a, ainda nos a papiando riba, riba ku nos ta kere, ku nos mester traha huntu. E ta un documento great, leuk, nos tur ke traha huntu. Deseo politico. Si, nos ke yega, nos ke yega na un maneho huntu. Ta pesey mi ta bisa mi ta contra dje toch. Sí, pero no mester yega na algo concreto, Rochi. Bo ta bende no a Ta pesey escribi. mi ta bisa mi ta contra dje. Ok, bai esnan concreto. Wak, no mester yega na cosnan concreto cu otro. Anto si nos no yega na cosnan concreto a yega un punto cu nan ta bisa nos, Rumannan, a duna bosan hopi tempo caba, si bosan no a tuma e tempo pa. Bin ku algu konkreto riba mesa, nos mesa por pone pa bo. So, ta yega ta un punto ku nos no por wanta e trayekto aki mas. Antes ei ta mi punto awor aki. Nos punto ta, nos no ta, nos no ta kontra Ke pa mei ora bo ta, reuní, bo ta, no, nos bo no ta ta kontra nenga. pa reuní, no, nos no ta No, no, kontra mi pa sa, pa mi papia ku komprende nan. bo. Pero Pero mi ke ba puntra bo yega na mas cosa profundo konkreto. si Anderson. Sí. Pasobra bo ta lider Bo. polítiko di un Sí. isla, bo ya bo ta, bo por ta e lider mas grandi. Sí. E bo ta kontra. Bo a fla pone otro. Bo bo ta di akuerdo ku Hulanda ta sigui dikta riba nos kiko e ke? Tot no no pero awor mi punto ta esaki. Pasobra bo ta bisa mi, No, si si. bo ta pa bisa mi, si nos drei rond nan ta pas'é. Pasobra bo mes a menshoné ta un aña kaba nos tin ta papiando awor wak. Si, mi ta kompra. Kore, Bo sa kuantu aña pa, bo sa kuantu aña nos ta papiando di Antias? Si, pero no, si nos ta 70 papiando di aña. Walbes awor aki. Bo mes a kaba menshoné. Walbes no ta Boneiru so. No. Walbes ta konta pa Statia ku Saba tambe. Ok. Awor ta yega un punto ku nan ta responsabel pa e tres islanan ei tambe. Si. Nos tambe mester realisá ku si nos keda sinta gewoon warda i keda na dokumentonan ku ta keda vaag, ta yega un punto ku ta bisa ta basta. Ku Saba ta bisa ku nan, nos tin ku nos a komprendé tambe ku Saba si ta bin manda su puntonan apart, gewoon riba loke nan ta para p'e. Awor ta yega punto pa Boneiru tambe bisa esaki ta lokual ku nos ta para p'e, esakinan ta nan. Anto pa bin bèk riba bo punto nochi, naturalmente nos no ke pa Hulanda bin manda riba nos. Nos punto, p'esei mi te nos ta kinan awor aki pa bisa, rumannan, Promé ku nos yega na e puntonan ei, ban kuminsá pone nos puntonan konkreto riba mesa pa nos por mustra ku esaki ta lokualnan ku nos ta para p'e. Anto esei ta e manera ku bo tin ku Oké, bo tin ku goberná. Mi ta komprendé. Awor mi tin un pregunta mas, esei ta na Wout. E kos aki ta konsekuensia di drumi soña òf ta konsekuensia di Sint Maarten? Kaminda tur hende ta tei. E konanki e konanki tabata tei basta dia kaba no si ta tin ta tin memora e konan ku nan ta bisa kome lek tok na tin No, no, ta tin ami sa ku bo ta lek. tin kuende oke ami ta bisa publiko Juni Wout ta ta saka tur informashon ku mi ta haña ta deber ku pueblo mester sa Juni Wout ta saka tur paso den Wolbes tin pone duidelijk e trabou di Eilandsraad ei No, no tur trabou trata no di no no su. no lami Bo tin splika maki pueblo hasi. lami splika pueblo paso tur bia nan bisa ku hende lesa Wolbes mi a lesa memorandum van of Pero bo ta deci, bo ta mete riba un tereno peligroso. No, mi sa, paso ta. Den mi sa, si despues. No, no, mi sa, pero so tin panea tambe kiko por wòrdu tene geheim, anto kiko tin ku no por wòrdu tene. Tur mi lesa. Ta p'esei mi ta papia hopi duidelijk, paso mi ta papia di loke ku mi a lesa den Walbes. Ta Walbes ta pone ku den e dualismo, dor ku ta dualismo nos mester hasi tur kos transparente. Pero, pero. Nan sa di nos kultura, di nos monismo ku ta tin promé, nan a laga un espasio tòg pa nos disidí pa sera porta ku gezaghebber ta e úniko ku por habri porta riba su so ora ku e haña ta nesesario ku e dokumento aki ta na bienestar di Boneiru. Awor kon ami komo representante di pueblo ta deliberá riba Walbes, Finbes ku ta e kos di Boneiru porta será? 100% Ami ami mester ta honesto ku mi mes tòg. Shen di akuerdo ku. Awel esei mi ta kere splika bo. E e porta será bo bo yami na nan ta keda bisa ku Andy ko alek ku kiko lek ta ku nan ta ku nan ku nos mester sa tur hende mester sa pa nan sa ku No úniko kos mi e ta kos ta bisa bo pasando. mi no ta eens pe ta será pero si e una bes ke ta será tin embargo riba dje esei so nada mas mi ta Ki bisa. significa embargo? Ku un mas ki sa kedo. Dikon? Kòrda bon, laat mi bisa, laat mi bisa, laat mi bisa, laat mi bisa, laat mi bisa. Ora ku e mester wòrdu geheim, e mester lo wòrdu votá ku mayoria den un reunion pa e wòrdu tene geheim. Ta p'esei ami no ta tin niun obligashon di tene geheim. Mi ta pone bisa esei. No tene. Esaki ta públiko, esaki ta públiko. Bon, pero lag'é, lag'é komo tal. Pero mi pregunta tabata, esaki tabata konsekuensia di resultado di Sint Maarten? Ongeveer, pero el a sali un par di siman despues ku nos a sali Sint Maarten. Dikon pasó el otro un kos. E último dia, e último dia, laat mi bisa esaki, e último dia na Sint Maarten tur un tenshon ta tin den e kamber ei. Bo klaru, ta tur bia. Un tenshon. Nos mester lo kaba dos ora, hoy mi Benito bisa nos a keda kla, nos a kaba te seis ora, mi ta mitad di seis. Den negosiashon semper ta asina. Pero tende, mi pregunta ta bolbe ripití. E diesshete puntonan aki ku Yona tambe ku Denito tambe a bisa ta resultado di bosnan akuerdo na mesa na Sint Maarten? E ta akuerdo, e ta deseo, deseo politiko. No, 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 mi ta papia di e mesa. No, Kaminda no, kaminda esei ke hòmber no. tambe ta skibi aki den, nos ta kere ku nos No, opinion. no, e no ta asina pasobra bo si bo kohe e dokumento aki, es dokumento ke sali hopi despues ku tabata tin e reunion na na Sint Maarten, e intenshon Tabata ta durante esei tabata pa firma un akuerdo durante e bishita. Awor e trayekto aki ta kanando, manera nos a menshoná awor ei, for di tempu di a reuní aki na nan durante Dia di Boneiru, a reuní na Statia, a reuní na Saba, a despues a bai reuní na Sint Maarten. Tur e tempu ei ta papiando riba e diferente puntonan aki, despues ta bira saka un dokumento, e dokumento aki tambe tin vraagtekens na riba Mi ta dje. komprendé eso, pero ami ki ami ta un laiko aki for. Frakshon di Demokrat, frakshon di M 21 i awe frakshon di UPB, sin ku e otronan a papia di punto, ta bisa di 21 punto nos a yega te nos a yega 17 di akuerdo. Esei mi pregunta, ken ta e nos anto? Paso pa nan e nos. Ami, ami, ami a papia ku mi koleganan na Saba, anto nan a bisa nan ta konsiente ku Boneiru manda esei, pero nan tambe ta e manda di nan. E kos ta nifiká ku nos tur, tur tres isla ta di akuerdo ku esei? No, pero bo ta puntra ami, bo ta puntra bo mes. No, pasobra ta nochi ta puntrando mi, mi ta bisando, mi ta bisando. So, mi ta purba splika nochi, mi ta purba splika nochi ku ami no ta di akuerdo ku e punto nei. Anto la'i bisa, no, ta mi so papia kontra nos na Hula, kontra Boneiru na Sint Maarten. Dus abo pone bo punto bo no ta di akuerdo. No, ya no full di akuerdo, ami ta splika ku nos ta fout bezig. Pero bo tin derecho, pero e ora mester tin un kaminda ki nan pone ku frakshon di MPB. No, den minutesnan. E minutesnan tur tres dia minutesnan a wòrdu traha dor di e griffier di Saba, òf di Statia, sorry. Ami lo a bisa pone e minderheidsstandpunt Exactamente, pero Bisa tende, bo sa yega na akuerdo. E no a kana e trayekto manera mester ta anochi. Si e tabata el a kana e trayekto manera mester ta un dokumento asina aki ku ta sali for di Eilandsraad, Tur miembro ta haña su posibilidat di duna su votashon riba dje. No a bini? No a bini. No ta tin votashon, no ta tin votashon di nos banda. Dus e cosa ke a sali p'esei mi ta bisa bo e proseso mes tin hopi pregunta riba dje. Al final bo tin un dokumento kinana ku logo di tur tres isla, pero ta Boneiru so ta firma. Anto esei ta sali. Dus e kos ei no ta kuadra. Pero e punto esei no ta diskushon mas grandi no. Nos ta diskutiendo riba un kos awor aki ku un dokumento ke a sali kaba ku tin puntonan great, puntonan ku ta great pa ku tur tres isla ta para tras di dje, great, pero al final nos mester logra kosnan konkreto pa e komunidat. Ke dokumento aki mi bisa bo flat nos no ta bai logra nada extra pa e komunidat aki. E ta bon pero nos tin ku traha riba e kosnan konkreto pa yega na resultado pa nos hendenan. Awor mi pregunta atrobe na konsehal, ki dia ta yama un reunion pa purba anto bini ke puntonan seka? Pasobra bosan ta bai Hulanda. Pa ki papel ta bai hasi na Hulanda? Nan por a yama reunion griffier un ta e ambtelijke overeenkomst na Hulanda. E men di ami wak ami Da griffier da griffier ta yama reunion? No pero mi ke men di si no tin griffier tin un pauze den mi skema tin un siman pauze e siman aki of si ku di carnaval vakantie. Ke men di eseinan tampoco nan ta bisa toch? Maar nee bijvoorbeeld. Nochi ora di manera nochi bisa mi ta den un minoria. Mi so mi so blijkbaar ta ta papiando otro. Anke bijvoorbeeld ban koe ban koe e caso di e e e e Senco subi. Pero prome ke si, laga nos sera esaki. Ke men kiko boso posishon ta bai ta djawor aki prome ku yega e mesa? Nos posishon ta, nos ta nos ta bezig esei kaba, nos a tin un jurista tambe ku ta yudando nos, nos a pone nos puntonan padilanti. Wak, un nos a den un konsultatie ronde awor aki kaminda tur hende ta haña oportunidat, no ta Eilandsraad so ta haña oportunidat tampoko, by the way, komunidat kompleto tin e oportunidat di duna nan opinion riba kiko ta e kambionan ku nan lo ke mira den e trayekto di òf den e den Wolbes i tambe den Finbes. Esei nos a kanando awor ki nos lo bai bin ku nos advis, nos ta trahando hunto ku UPB tambe riba esaki, nos a sinta ku nan tambe pa skucha di nan banda tambe sierto puntonan, nos ke hasié ku otro, ban bisa e otro frakshonnan tambe pa purba na yega na algu konhunto ku nos por bisa nos ta para tras di dje, ku mi ta spera ku nos por yega einan, si no di nos banda nos a bisa si nos lo manda nos dokumento apart. Ta boso derecho full pa así. Ok. Awor aki ta bai hasi intento pa tòg, en todo caso Boneiru sali komo un. Esei ta bai ta nos intento, si. Esei, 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 wak, como tambe mi tende coleganan papia bijvoorbeeld Benito, e cu e hopi importante, na cuminsamentu esei Hulanda tabata ta bisa. Esei loke dia mi a cuminsa bay Hulanda prome prome na juni cu ta tin e otro coalicion, duidelijk Hulanda ta bisa nos shonnan, boso bisa A, pero aki banda nos ta bisa B. Ke men di bijvoorbeeld BC ta bisa A, anto Eilandstraat ta bisa B. Anto e cu ei tabata a hopi fout. Anto nos a purba cambia e cu ei, pero awor ke atrobe. E bai yegando i nan, anto ami no ta un voorsteller pa mi nos yega Hulanda separa for otro pasobra bèrdat ora bo nos ta yegando hopi kla kaba e tres islanan separa pa Boneiru tambe yega separa lo no ta leuk lo no ta voordelig pa Boneiru pero atrobe ta p'esei mi no sa kuantu tempu a keda nos pa nos delibera atrobe Pa bijvoorbeeld nochi por bisa manera nochi duna un bon punto hoki ku nochi bisa ok pone nos puntonan tambe ora i komo mi esunnan ku mi so ta bisa ande erbij anto bijvoorbeeld ora i por ta asi mi lo lo tin un tiki mas kon nan ta bisa sostenibilidad kompleto pa tur tres nuebe miembro anto pa nos ta gana yega Hulanda mas mas trankilo ora anto bijvoorbeeld nos ta tin bijvoorbeeld pa kiko nos ta ta delibera na mesa ku Hulanda paso na final di dia e proseso. ta ganando basta dia. Van Huffelen a caba di manda algo bisa cu. Ki el a pone riba agenda? Alsjeblieft? El a pone agenda caba? No, el a pone, el a splica duidelijk cu ta e voorstelnan te papia anto el a pone un mas riba agenda cu ta esunnan cu ta bisa ainda mi ta ke bai n'e punto. Nos, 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 el a pone extra woord laatste cu el a bole pone extra riba agenda cu mester bin defende e caso di e subida di fractieverhoging. Esey tambe el a pone cerca awor aki. Drechi palabra, corri, no fractieverhoging, di ledenverhoging. Ja, maar si leden het. Bon. Ai, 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 no, Oké. Bon. Si, si. Dus nos tin verwacht un debate, un misa, loke sea, pa wak bo san punto tambe por subi como documento na mesa. Ayanan pe bira pa UPB tambe, pa mi ta importante, pa mi ta importante ku ta bai un documento ku ta carga pa nueve mil. Anto aki den bosan tin pas ku esaki, pero bosan ta sinti bosan comodo, pasobra di bosan puntonan no ta den. Mi por deci no? Mi por bisa así? Mi ta No prueba. direct, no direct, no, No, no kom direct. digo. Ke pasa trobe mi por explica esaki ta deseo Mi ta comprende bo politico deseo. wak. Si nos por logra tin par de Ki bo ta kuné. kere sui van Huffelen ta? Ablief? Ki bo ta kere sui van Huffelen ta? Un voorstel tambe ta. Ah, maar, Ta maar, den maar, deliberacion ta asina nan ta atende Ah, na maar, mesa. bo Nan ta ta- duna sui nan anto But no babo mes, amigo. Si. No bisa tu deseo, ta un proposicion ku ta Ta un sali. proposicion ta mi Ja, is correcto. E no ta un kos ku nan ta bay bisa si sigur no. Bon, no. Esei mi ke pa pueblo comprende. Mi ta comprende esey, pero bo no mester sinti bo menos di Mi no ta di sinti mi discuti menos, mi no cu ta nan. sinti mi menos. No tene miedo tampoco di Mi no discuti tin cu nan. miedo tampoco no, shi. Ami ta realistico. Ata ki ta realistico? Un mester ta realistico con cu ta bay si of no. Mane entiende ta bisa, nos a bay dia nos a bay Sint Maarten se ke gai di Soldier Liga. E ta ke te a kuminsá hinka nos den nos kuenti di kuenti zelfbeschikking ei, anto e ta bisa, no, pero riba e koki nos tin prueba ku nos ta No, gana esei ta Hulanda. otro, esei ta Pero atende, e di, e ta bisa ami, sí, nos tin prueba aki ku nos ta gana Hulanda mes. E di kuné, mi di kuné, ah, sí, anto bo bai kaba, Sint Maarten bai kaba? E di, sí, nan a bai kuater bia, nan a hiba Hulanda kuater bia dilanti. Anto mi a puntra, kiko e resultado ta ta? Sero. James Finis ta bisa, Yen bia nos nos a bai mesa ku Hulanda, pero hopi bia nos no ta sali viktorioso. Esei ta e realidat. P'esei mi ta bisa nos mester ta realístiko. Anto si bo ta realístiko bo mester pensa ku kabes, no pensa ku emoshon. Bo mester tin táktika. Bo komo manera nos mester ta trankil. Nos mester nos mester ta un fighter, pero nos mester kòrda bin ku nos mente tambe. Nos ta hopi nos ta bringando, gritando, lubidando ku nos tin un mente pa nos sa ku hopi bia Hulanda morde no mara no man trae no rabo. Nos mes a firma djes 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 toch? Ota otro hende firm'é pa nos? Ota nos mes a firm'é. Awel, nos mester keda realístiko. Nos no por bai bringa bisa no, nos a eksigí. Awor ki nos a bin ku deseonan pa nos eksigí, anto si nos no logra, awor ki nos ta bisa Boneiru? Un logra no. Sí. Bueno, wak, e, e, e documento... Ta gasta mei tempo toch, Nochi? Nochi, wak, e, e documento atrobe nos no ta contra locual nan cu tin pone kinanan. Loke nos punto ta, Esaki no ta e puntonan konkreto ku nos a bezig diskutiendo riba dje. Nos mester bai na puntonan konkreto ku di bèrdat bo por hasi kambionan den Walbes. Ku esakinan ta ta riba nan liñanan ban bisa grandi. Ta ta bon e proseso. Nos tin hopi pregunta kon e proseso a kana i e manera manera mi a indiká kaba kon henter e karta wòrdu traha no ta no a kana bon. Pero nos ta Nos ta ok kuné, pero loke nos punto ta awor aki ta mester yega na kosnan konkreto pa den Wolbes. Bon, e kosnan konkreto ku tin riba mesa, la hende dici puntra bosan ta aki, si ta pa mi bai riba mi amigo su tema. E kosnan konkreto ku tin mesa ta elimina RV. MPB ta di akuerdo? Sí. Anto reparti reparti e tareanan pa gezaghebber i. Sí, Einan, sí, einan, sí. einan sin ku bisa mi komo MPB Bo- bosan ta mes plus discutiendo. sí, pasobra ami ami no ami ta komprondé nan banda pero ami tambe dor ku mi ta tin un otro eksperensia den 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 komo un ambtenaar Sí. di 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 Belastingdienst. RCN no mi ka bisa belastingdienst pasobra mi kos pero RCN. RCN. P'esei bia pasá tambe mi a bisa duidelijk tin un verschil grandi entre un ambtenaar di OLB i un ambtenaar di RCN nos ta biba riba mesun Boneiru aki Pero nos ta wòrdu tratá henteramente verschil. Correcto. No a chita un hende nan di vakbond mester sali ku Sí. e problema nei mes nos no ta bezig ta focus pa pa tackle. Anto e rijksvertegenwoordiger su taken dan un onderzoek a wòrdu hasi riba dje. Sí. Benito kabi bisa awor ku e ta pongo no ta eens pa kite. Pasobra suppose e mester tin mas mas poder mes pa e hasi e trabou pero e tin tur e podernan. Ta si e ta us'é bon Mi ta òf usa un no. otro otro tema pa diskutí. Gezag Uitbreiding di di kandidat di miembronan. Esei tambe ta un punto ku mester kaba diskutí riba dje wak. Lo e puntonan mas konkreto ku pa nos ta Importante ta entre otro ta esun di RV, como menciona, y tambe Finbest cu nos ta tambe tin cambio nan. E toezicht ta bay achteraf. Toezicht cu ta, exactamente. Awor aki toezicht ta tur cos cu bo haci mester haya aprobacion adelanta for di RV of for di Hulanda. Anto nan ke kite completo asi achteraf completo? Mester kite, anto Asi achteraf, ku bo ta kontrolá achteraf, si tin kosnan bo ta misa kue, bo misa un base, si nan bo ta wak si tin kosnan ku a bai robes, pero mi ta kere nos a kanda un trayekto di di madurá komo komo isla, ku nos manera di goberná, ku nos por sigui tin mas responsabilidat sin ku kada kos mester wòrdu kontrolá adelantá. Entonces esei ta un di e puntonan klave. E ròl di CFT tambe mester wòrdu, bo misa revisá kompleto den e trayekto aki, ku mi ta kere tambe ta mesun kos ku nan. Parti di control lo ta despues, en bes di for di na cuminsamentu caba cu nan mester por ehempel aproba un begroting of duna conseho riba un begroting prome cu un begroting por wordo vastgesteld. Ok. Papiando di esey ta pone automatico bo bay riba e tema bo. Paso awor gobierno, eilandstaat di Boneiru ta tin un begroting, no a haña pidi CFT vooraf, nan mes a dicidi, awor lanta henter un bululu Ku tin un diferensia fundamental den e lei original, ku tabata duna un montante fiho pa e frakshon, mas un montante pa kada miembro èkstra. Pa pa hendenan komprendé efo, e tabata 60 mil pa un frakshon, mi ta kohe moshon frakshon Coffie, 60 mil, punto. Frakshon di Demokrat tabata haña 60 mil plus dos Miembro extra ta 5000 ta e 65000, UPB lo haña 65000. Esei ta e lei bieu. Tres bia toch? No, Dos? ta para extra raadslid. Oké, bon. Dus pa mi ta lesa extra raadslid, number un, si ta un ta 60000, extra ta bia extra. Oké. So, ta pesei Daisy ta haña 60000. Oké. Anto un extra ra, esei ta mi interpretacion di hulandes, pero por ta otro tambe. Si comita o si, si comita otro. Si comita otro, pero la mi, la mi tin un grabacion ya pa nos. Bon. La mi pone un grabacion. Di repente bo lo wordo cambia na 0.9% di e totale begroting di eilandgebied, ta un figure cu nan a cohe. Anto mi tin cu bisa tambe, e prome ta bisa ongeacht e aantal ledennan ta hay un vast bedrag. Awor el a bira 0.9% cu a sali 88.4 mil, ocho mil, 88.400 pa cada un miembro di fraccion. Ma dis duna hendenan pa so mi ta gusta wak futuro, mi ta gusta wak hende pa purba pensa cu hende ta haci cu pa su mes p'e momento y mi ta purba wak ke ta hacié pa futuro tambe. Anto mi a pensa, mi a mira MPB of UPB of DP of Daisy Coffie saca cinco asiento. Ta nifiká ku e frakshon e frakshon ei den e sistema nobo den kuater aña periodo lo haña un punto ocho miyon petra. Es mas, es mas Nochi, un kos importante, e ta un persentage di bo begroting. Dus si begroting, kual tur aña di nobo begroting di Boneiru ta sigui subi, e montante di frakties tambe ta keda subi. Ta bèrdat. Nos ta bezig e diskushon awor aki di vrije uitkering. Ta un di diskushonnan ku nos mester tin awor aki den e trayekto. Oké, pero no bai riba esei. Pero imagina bo e subidanan ei. Nos ta papia di mas di dos miyon den un periodo pa un frakshon so. Pero mi ta kere vrije uitkering ta traha pa Ministerio di Water. Si bo inkomen subi e ta baha toch? No, esei no pone den dje awor. A base di bo tareanan ku bo tin. Bon. Awor mi pregunta ta, ma tin ta yen kos ku ta fas pasamentu di fastball ku no pasamentu di fastball. Awor ora ku e stuk ei a wòrdu ampliamente diskutí den komishon, esei ta e promé pregunta, kiko tabata e desishon den komishon? Ateki, ata mi ta mi tin un video kon Arjen ta splika kiko Mi por play pa. Nos ta ampliando Griffie a bisa e ta rasonabel pa duna fraccionnan un tiki mas espacio pa nan huur in nan mes hende administrativo tambe, sea riba un contract of of como inkoop, inhuur, esey ta na fraccionnan pa dicidi. E suma ta para den artíkulo shete, insiso tres, ku ta sesenti mil dòlar pa aña komo suma di base i lokual ta bin aserka ta pa kada èkstra miembro, miembro di frakshon, ta bin un montante aserka di 2500 per jaar. E ta stipulá tambe e kondishonnan bou di kua. E budget por wordo usa door di fraccionnan. Stipulacion mas importante ta cu e cen ta destina pa apoya e trabou den Conseho Insular. E no por wordo usa pa sostene actividadnan di partidonan politico of campaña of algo asina. Pero pa papia cla, si un fraccion ta dicidi di mensualmente organisá un café político un camino of otro caminda e consehalnan di un cierto fraccion ta duna splicacion na pueblo pa cu nan trabou den Conseho Insular, esey ta completamente legal, ta cay bou di e budget di fraccion. Si partido. Sí, esei tabata djes kuater di sèptèmber. Ok, anto kuater Ami no ta kòrda, ni mi no tin konosementu, ni no tin verslag, ni no tin nota van wijziging di e dia aki. Macho komponé, mi tende Benito nan ku Jonathan mi bisa ku nan tei, nan si sa ami, sorry, despensa si mi ta tei mes, mi no tin konosementu, nos tabata konsiente ku el a subi. Esei mi por bisa. Bo no Shen por konsiente di shento. sero punto nuebe tampoco? Mi no ta konsiente di sero punto nuebe, mi ta konsiente ku el a subi. Ni sero punto nuebe, ni ku el a bira per late manera ku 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 Nochi ta bisa. Paso si nos ta bisa ku nos tin hopi trabou no Nochi, nos ta bisa nos tin hopi trabou. Daisy ta bisa tin hopi trabou, Juni ta bisa tin hopi trabou. Cyril, awor aki Cyril tambe ta bisa ku e tin hopi trabou. Nos ta eenman fractie. Awor Jona ku tur otronan tambe ta bisa ku nan tin hopi trabou. Nan ta driman fractie. Nochi tin seis komesi. Juni Wout no por bisa ku mi ta laga un otro hende bai kom. Juni Wout no por verdeel trabou. Hulanda ta bisa no shonnan boso ta bisa tin hopi trabou. Pero boso ta tres. Boso no ta verdeel boso trabou ku esnan e fractienan ku tin tres tres hende. An kon boso ta vergelijk boso mes ku ami ta. Anto tin nan ta bisa ku e verhoging ei. Tabata ta nan ke defende e e verhoging ami ta haña mi ta kere ku nos mester ta asina mi ta bisa ku hende realístiko bo no bo no por bai vergelijk un fractie di tres hende bisa ke tin hopi trabou ku vergelijk ku ami ku di un hende ku tambe ta bisa ku tin hopi trabou ami mester lo un hende di un si bo wak e bon mira. Skucha mi djabièrnè bo ta bai tende kon mi ta bai hasi henter un análisis di loke bo sa hasi pero awor ke te ora e problema ku mi tin ta ora ke el a bini na Besluitvormende Raad, kuater di òktober. Mi por komprondé te awe, mi ke pa un di bosan tur e nuebenan. Kuater e ta tres di òktober, tres di òktober sigur. Kuater, ta importante e fecha. Tur pareu i un pa un. Splika mi kon niun hende no a lesa mira ke el a bira ochenta i ocho mil. Si, ami ami bisa ami bisa eerlijk ami no ta tin wak e dia nei tabata tin tantu mandatering ku kiko ku kiko ta tin stapel di documento ami ta tin e presentimiento ku ta tin pari fastball a paru pasa pero mi no ta sa na unda ami bisa eerlijk ami bisa eerlijk mi a bisa Elvin a twee december ku mi a sali Hulanda mi a bisa nan tene kisho nan tin un par di fastball a waru manta ami no sa unda e fastball nei ta. Hulanda para i su meta medio maneho pero ta tin tantu otro mandateren ku griffier a drenta kuminsá drecha konan pa su meidenan. Esei tabata pasando te ku nos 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 amiga Isberta a pone riba Facebook e dia ku kasi mi a yama griffier ladron. E tin repost esei no. Ta p'esei mi ta p'esei pasobra nos ta diskutí hopi hopi intensivo te ku el a rabia kita kuminda for nos siguiente dia pasobra e ta hachi akuerdo ku e mi no ta bai eens kuné ku su Manda Sí, tera. pero con, Anto atrobe ta bisa mi sa fout ta fout ami ami ta acepta cu el a pasa e coy ta la pasa mi por yuda Bon, pero ok. awor cu el a pasa nos mester por drechi esi toch nos mester por acepta cu nos a haci un fout of Mi tin problema cu esey. cu nos a keda sin lesa nos documentonan pasobra tanto tur hende ta papia cu hende si a lesa documento pero nos niun idea mi por garantisa nos niun por lesa tur e documentonan y tur biaha. Bueno, bueno, ta hopi cos documento bo tin riba riba Yes. mesa. E nos a bisa di un nos banda nos a faya di no a bolbe lesa atrobe. Esey ta un fayo di di nos banda sigur. Pero e trayekto pa hendenan komprondé ta normalmente den un un tipo di trayekto asina bo ta behandel un dokumento den un komishon. Bo ta trat'é kompleto, e ta wòrdu publiká, tur hende ta haña chèns pa por duna opinion riba dje. Ora bin un kambio den un dokumento mester bin un nota van wijziging. Un ta asina asina bo ta kambia un algu ku un un verordening, un ordenansa ku bo a traha, bo ta bira kambi'é asina asina. Bo mester mèldu esei den un dokumento apart ku ta yama un nota van wijziging ku ta pone Mi a cambia tal y tal cos pa tal y tal cos. Cada, cada cos cu bo cambia ta pone ideanan. Esey no tabata tin den, den e documento aki. No. Es Pero, mas. pero pa mi hasi un nota pa bai, bai un tiki bek yori. Den e e reunion ku ta prepará e dokumento, ei den mester tin un kaminda ku a bisa, Exactamente. ban kambia sesenta pa ochenta, Sí. ban kambia e Sí. vastbedrag pa Sí. pa persentahe di Sí. di di Den un reunion begroting. públiko esei mester tuma lugá, bo no por No, pero kambi'é. pero den ber den bereiding tambe por bisa tende e Den, sí. artíkulo e artíkulo shete ku el a lesa Sí, ei, sí. insiso tres, ku ta Sí, papia di sí, sesenta dos, sí. nos proposishon ta Pe pa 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 yena e bedragnan aki nos ke pone x por ciento di di begroting, anto nos no ta papia mas di extra raadslid, esey ta bin pa fraccion of e ta bin pa miembro. Anto ora bo ta bisa ba cambia artikel shete ei. So artikel shete ta cambia awo. Sí, dus bo mester haci e den un reunion di Inciso raad, tres, sorry. bo mester haci den un reunion di raad cu ta publico, bo no por ni si ban bisa miembronan ta di acuerdo mes, tur miembro di Mi ta acuerdo, eens cu, pero haci e den un kamer cera, Mi ta eens cu bo, apart, ora pero cu e- bo- reunion bo- caba e bo- no ta conta. Pero bo sigui mi pregunta. Presidente na Sí. Wout, e cambio ei tabata den un preparacion te pa el a bin, pasobra si el a bin, si el a bin manera bo ta bisa reunion besluitvorming, e ta bisa publico. Pero aparentemente un caminda el a cambia. Correcto. Exactamente. Hende a bai di acuerdo si of no, mi ta laga even ter, ter, ter discussie. El a bini solamente na raad pa zonder beraadslag, zonder beraadslag. Besluitvormend, si. Si, El a yega, el a yega di comision bai direct pa besluitvormend. Einanan atrobe ya caba a discuti riba dje, dus mi ta kere einanan tambe a dicidi di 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 con bai mee cune sin a bobe Conta debati ben riba esa kico di costa. Paso atrobe mi buscando verslagnan, verslagnan un tijd. Apesar mi lo bai wak e video. Esei mi wak e video, den video ki niun sekondo so nos no ta bisa pa nos bai kambia. Anto un ta mi mira mas reunion di komishon di Pero wet ami wijze Yona, wijze. segun mi Yona pa. Ami ku Yona so ta te di pa Pero kolmo. pero en ta bisa, en ta bisa un kaminda, Yona ta bisa un kaminda e 0.9 si ta palabrá. Yona bisa den de klep un poko di. Si, 0.9 ta palabrá. Pero no den e reunion aki. Mi wak e reunion ei ful ful. Oh. Ata ata deklarashon ei anto ke a pasa despues nos ta masha hopi punto mas ta tin ke men esei nos un para ketu na dje mes. Bon. Pasobra tur hende tabata di akuerdo pa e subi pero no asina aki nochi. Oke ke men ta bin un reunion. Anto ke a pasa mi tin e final tambe kon griffier ku ku voorzitter Coffie ta bisa oke kòrda hasi e adaptashonnan chikitu anto pa nos sigui pero no tin verslag di e dia aki unda e verslag ei ta? Ya oke ke men ta bai buska e e bèrdat. Sí. Mester buska e bèrdat. Sí. Kon. Nos a kuminsá ku nos onderzoek, esei ta ora nos a bin haña sa ku e kambio ke tuma lugá, nos a puntra Griffie pa manda nos un berekening pa nos komprondé presis. Nos a kòrda ta nueve, sero punto nueve por shento di Bonaire. Dus nos a hañ'é, einan nos a kuminsá puntra mas i mas pregunta, nos a laga un, nos a pidi un konsehero di nos pa pa bai buska, pa investigá e koki. Anto einan tiki tiki nos a bin ripará sierto kosa ku despues tambe mi kere via via a yega na na medianan. Pero nos a bin ripará ku tin hopi kosanan ku Eigenlijk no a cana segun proceso mes. Henter e trayecto ki a pasa cuchi cuchi, e persona cu tabata responsabel pa a trece e documento aki tabata Arjen de Wolff cu ta e Ellen Griffier. E ta esun cu tabata responsabel p'e, dus mi ta bo tur cos ta ta indica cu ta e ta esun cu a cambia e documento ey, pero bou di opdracht di ken nos no sa. Un hende mester duna opdracht, e riba su mes no ta bay haci'e, e mes no tin beneficio tampoco, pa nos bisa e manera ta no tin beneficio di e cambio aki, ta e fraccionnan tin beneficio. Anto esei nos no sa ainda. Ken a duna e opdracht? Nos tin nos pensamentunan. Nos sa ken ta bon amigu di dje i nan mi por asumí ku tin kambionan ku a tuma lugá. Pero e no a kana segun e proseso ku mester kana i p'esei tambe awor aki nos ta bai nos ta bai di nos banda nos a manda preguntanan kaba e siman ku a pasa ei pa Presidente di Conseho Insular pa puntra tambe riba e trayecto aki pa e cu ta responsabel tambe pa e procesonan cana bon di Conseho Insular, e tambe tin un responsabilidad den esaki pa controla pa e cana bon. Dus nos a haci e preguntanan y nos lo bay purba tambe di yama un reunion, nos ta atrobe ta un miembro nos tin, dus nos tin cu haya un otro tambe den Conseho Insular pa bay di acuerdo cu nos p'esey. Pero nos di nos banda sigur a bisa caba publicamente, nos a por bisa atrobe, nos lo bay cana un caminda pa trek in e ordenansa aki y atende cune di nobo. Juist. Anto, eigenlijk sa ke men trek in, pasobra boso ta kore riesgo di manda un instructie, segun Van Huffelen of segun meneer Zwart. Pasobra meneer Zwart ta dirigiendo Bonaire di laatste maand. Cu ta Hulanda ke haci of no? E ta media toch? Si. E ta duna noticia toch? Si, si. Hulanda haci of no? Nochi di nos banda nos mes ta haña ke no ta bon i p'esei nos mes ta bai trek in. Ta pasobra Hulanda ke hasié, nos ta haña ke no ta bon i p'esei nos lo bai trek in. Oké. Oye bo Daniel. Bon tardi. Bon tardi Lipio. Anochi mi ta skuchando e programa ki foi ora ke lo kuminsá, pero segun ami mi a keda mes leu. Ami pió. E frente, de frente di, la bisa e preguntanan ku wòrdu hasi, òf e kosnan ku a trese dilanti, tin bia e dos persona e trese dilanti, nan ke trese, pero bo ta kita nan pa nan sigui papia. Anto ai ami ta haña ku nan ta keda na mitar kaminda, nan ta bini bèk riba e lokual ku nan ta ke bisa. P'esei asina mi ta bisa ku mi a keda subrua di e lokual ku mi a tende awe mèrdia. Kiko bo ke tende spesífiko? Paso diferente so un kos, Wout ta ke trese diferente bia òf dos tres bia. E ta bezig pa e bin kon nan dilanti, señor Williams a bisa wara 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 aki rat, wara wara aki rat. No, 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 el a pidi un tema. E tema, e tema ke mi dune wak dura pa nan brua den otro. Awa, ya, ya e ta brua kaba. No, e keda papia riba e koi sèn, anto mi di kuné warda nos kaba e sona di Sint Maarten pa bia kinan. Anto a la largo mi no sa ta kiko e ta ke trese dilanti ora. Ate e ta sintá dilanti, bo kere trese kos otro dilanti? Si, kon bai Alipio, tur kos ta bon? Si. Ta kontento ku Alipio ta yama. Si, ta loke ku mi ta kere trese dilanti ora, bèrdat ta loke ku mi a kaba di splika awor ei ku nos ta e sèn a subi pero mi ta kere splika ku ku e e subida ta muchu hopi paso si nos bai vergelijk nos mes ku ku e trabounan anto hopi bia nos ta bisa tin hopi trabou pero Hulanda si no Hulanda nos mes mester puntra nos mes kiko e resultadonan di loke ku nos ta bisa hopi trabou ta. Nos mester kuminsá puntra nos mes koe un un frakshon ku tur rèspèt pa mi otro koleganan un frakshon di tres hende no por grita ku nan tin hopi trabou mesun kos ku ami òf mesun kos ku Daisy ku ta un hende den frakshon. Pasobra nan a hopi ekspertonan a bisa nos kabashonnan Hulanda ta bisa boso boso mester por verdeel e trabou ei tin seis komesi boso tur tres no por bai sinta den tur e seis komesinan manera Wout òf Cyril òf òf Daisy ta bai sinta den tur e tres tur e seis komesinan plus presidium plus Ey sa, si nos bisa cu tin nos tin hopi trabou, e ta comprendibel, pero un fraccion di tres miembro tambe ta grita mesun duro cu nos cu tin hopi trabou, anto e ora e vraagtekennan ta cuminsa sali puntra, ok, e hopi trabou ey, unda e resultadonan ta? Pasobra trabou no ta nifica cu mester trece resultado. Un ta pasobra nos ta grita cu tin hopi trabou ta nifica cu nos tin hopi trabou. Trabou ta nifica resultado. Defuntu, desun van achter bisa hier e ta kore baiskel, esun di trein, e ta move si, pero e ta bai dilanti. Si, Alipio bo ta satisfecho? Ok, mi a comprende. Bo ta klaria einan? Bo tin mas pregunta? Mi a haña sa e lokual ke ta ke trese mi dilanti i mi sorry ku mi a akusa bo. No, bo no ta akusa mi nada. I mi ta hala mi palabra atras, mi nada di pèrdè, hala mi palabra atras ka mi akusá bo ku bo no a duna e oportunidat ku el a splika, pero awor ku señor Will a duna e tur oportunidat pa el splika i mi ta yama bo danki tambe. Danki Alivio. Bon, ok. Dus nos tin riba mesa awor aki ku e pidi ta bou di diskushon. Awor. Bo a kaba bisa un kos masha importante. Tin un rèkert, pasobra no ta wor a kuminsá paga frakshon. Mi ta kòrda ki aña. Sinku aña pasá, tres aña. Ma wei Benito bis'é 2014. Na 2011 nan hasi petishon, e realidat blijkbaar 2013, 2014 promé sènan di frakshon a yega Boneiru. Tur frakshon no mester atministrá ki nan hasi ke sèn? Nan mester duna un verslag di aña? Dus bo por mira ki nan a presta, kiko nan a hasi. E kos ei ta a wòrdu usá den diskushon pa subi sèn? No, den bo diskushonnan. Bo san tambe abo ta. No, nos no diskutí over di pa defendé e fractiegeld ainda. Ta wou lan, awor Van Huffelen a pidi nos ban defendé. Tòg? Nos, ta p'esei mi ta, ami a kuminsá dis duna tep pa nos kuminsá prepará. Oye di bo ta liña. Nunka. Hallo, bon tardi Nochi. Bon tardi. Nochi den tur e diskushon ku Juni i Hennison a duna over di e subida di e fractiegeld aki, El a duna un bon voorbeeld pakiko ondersteuning ta asina necesario, paso juist den su caso cu e tabata tin asina tanto drukte, cu e ta bisa cu ta tin asina tanto mandementonan cu e no por a pasa door di tur documento pa a señala e cambio aki, si e lo tabata tin ondersteuning como fractie, e persona ey como un office manager lo a trek na bel cerca dje bis'é, Hey Juni, tene cuenta awe nochi Bo tin ku bai vota den e BVR pa tal i tal kos, a bin un kambio pasobra ata e dokumento aki. Pero dor ku e frakshonnan no tin esei, el a hañ'é den e debakel aki, anto awor ta sinta ta grita na radio kaminda ku bo. mes tin mester di ayudo grandi. Danki. Reakshon? Awor ki ora nos a bisa ku nos no tin sèn pa pa paga eksperto? Ta ta ku e dia ei ta ku bòshi papel di eksperto. Anto mi por bisa Anthony Nicolaas nos a paga nos plus plus UPB pa pasa den tur e mandatering nei. Tòg kosnan a pasa pasobra nos no bole pag'é atrobe pasobra nos ta tin e konfiansa ku loke ku griffier a papia e dia ku a keda asina. Nos no verwagt atrobe ku. Bo tin office manager? Bo tin hende den bo fraktie ta yuda bo? No, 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 awor aki no. Awor aki mi tin ondersteuning si di di kon nan ta bisa di e Elvis e ta yudando mi direct direct e no tabata hasié of prome nos mi ta tin un fractie medewerker si pero esei despues di december segun mi of october november december no a sigui mas anto Elvis mes a a disidi di yuda mi directamente awor aki anto. E fractie ondersteuning ta tei semper. Nos ta, nos ta dis, e discusion no ta base cu No, nos no, mi tin. sa, mi sa, mi sa. Wak, atrobe ami, ami no tin, ami ta e ultimo cu lo bisa no duna steun pasobra Ja, mester, sí. mester fortifica democracia. Sí, juist. Pero pa bo, pa bo yega na un decision husto, bo mester Bisa si ki bosan ta hasi. Ki ta tarea, ki ta tarea nan. Desei, desei mi mi tambe no comprende e e e e e yamada No, ei. e ta bisa, loke e ta bisa e tin rason, pasobra si bo tin un office manager, un tabo bo tin ku bai lesa tur documento, pasobra mi ainda bo ta traha na duana, mi sa donde bo ta traha, anto ta shei, seis ora bo ta kore bai reunion, nan e bisa asina, seis ora bo di eso. Pero si bo tin un hende mi ainda, ke ta traha un samenvatting di e loke bo ta haña, e por bisa bo tende, te esaki ta e lei ta bay ku ta bay bisa. Entonces ta e samenvatting bo ta pasa, bo ta pasa den e pakete di setenta pagina pasobra bo tin tempo. Esei e ke men ku office manager. Entonces e ke men e ora ei un hende un rayona ta ta mi kolaborador, hendenan tambe ta traha kuné. Nan tin kolaborador di biro. Entonces e meneer of e juffrouw ei E tin ku e ta bo wanta lodo. Ora e ko bini e mester screen e pa bo. Pa, si, pero nos no ta kontra pa No, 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 pa no, no, e no, e no. e sèn di fraktie, no. Loke nos ta bisando ta e e subida ta un subida drástiko. Pues si bo kue un frakshon di tres asiento e ta bai for di tin un entrada di 70.000 Dos seis dòler sinku. pa aña, se seis sinku. No, no, e ta bai na dos E seis ta bai sinku. dos seis sinku. Sinku, yes. Exactamente. Nos ta papiando di un subida di 200.000 dòler extra pa aña. Sí. Nos ta papiando di 800.000 den kuater aña di tempu. Sí. Ta un subida drástiko. Anto loke mi ta bisa ta, bo tin ku wak tambe e tareanan ku bo tin. Bo ta bezig ta poniendo hopi sèn extra pa fractie, tur es tempu bo tin tareanan di atendé ku kayanan pafó kinan ku mester wòrdu atendé, Ja, presidente, kasnan Eilandsraad. pagabel ku bo tin ku atendé kuné. Ta Eilandsraad su responsabilidat. Pero Ta presidente, Eilandsraad esun ku ta pone Eilandsraad begroting, pidi begroting, sí. bisa ku e sèn ta bai pa tal i tal kos. Dus ta Eilandsraad su responsabilidat. Awor, eseinan nos no ta diskutí riba dje, nos a bes diskutí riba fractievergoedingen. Akkoord. Esei pa mi ta e problema anochi. Oyente, bo ta liña. Bon tardi nochi ta Betty. Donde bai? Mi ripara cu semper tin un cos na Bonaire. Susan stima Betty, mi tene Juni a cosi. Juni, mi por a bira bo ondersteuning? Por laga bo bin Boneiru, bin Boneiru mesora Betty, mi ta warda bo brasa abri. Oh wel si, danki mi amor. Tende, tende aki, tin masha problema cu tres hende den UPB of Democrata haña Mas tantu plaka. Edison ku Juni. Si bosan tabata tres, bosan lo hasi e mesun kabal? Pasobra t'esei ta mi pregunta. Poko dia tambe mi ta tende bo ta bisa ku Vilma ta bai traha pa kosa. Ata Elvis a traha pa Juni. Abo ta di kiko, ke men di kiko ta e diferensha? Bon, lo nan kontesta. T'esei ta e ultimo pregunta di bo? Hobennan bira serio shonan. Te sienta bo ultimo pregunta Betty? Si, e Ok. pregunta ta, Ma ku ma nan komprendé. tabata tres, anto tres, anto tambe nan hasi tantu kabal Ma ku komprendé, Dylan. ma komprendé. Dank. Danki Betty. Bon, nochi wak, nos den pasado nos ta tin kuater asiento mes komo partido. Dus nos lo ta tin mas mes bou di areglo aki y ken bisa den futuro di un eleccion 2027 cu cosnan por bolto atrobe cu nos tin hopi mas atrobe. Cosnan por bolto pa nos tambe pero E pregunta ta cu si bo a reclama. Pero e punto ta pesey mes nos ta reclamando si nos tabata ban bisa pensando cu ah den futuro aki nos a bay pasobra nos ta bay pa mas asiento Cu nos lo haña mas. Pero naturalmente nos ta haña cu e no ta bon nochi. En e subida ta mucho drastico. Esey ta nos punto. Nos ta haña cu e fraccionnan mester tin ondersteuning berdad, pero no montante cu ta razonabel. Un montante caminda bo por bisa ainda bo ta sòru tambe p'e cosnan di prioridad pafó ey wòrdu atendé cun'é. Esey ta nos punto. Ok. Kico, ok, ok, es cierto, bo nos tin un par di minuut mas. Tin un, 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 un tegen. Zonido tambe den papel bo ta bisa ku kada bia bosan ta bisa nada no ta sosodé, pero nan ta bisa wak pòstkantor ta drei, nan ta drecha kaya, vooral di kaya. No, no. Ki bosan Nee, nee, pensa? mi ta bisa dia ku pasobra laatste mi tambe a lesa Hennyson nos a bisa na radio, na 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 live nada no ta ganando, pero e realidat ta ku al by al achteraf dor di ku nan ta pone riba begroting binti 24 Nan tin ku tuma lugá anke nan por ta nan mes lo tuma lugá fin novèmber. Anto lastu ki mi tende Angel òf ya e e birou di kaya bisa ku nan te asfaltá un par di kaya na Bèlèm ku na Hato ku na Antriol. Pero esei nan ta kos ku ta prosupestá den 2024 nan mester wòrdu hasi anochi. Unu kos ku bo por keda sin hasi enton eseinan ya nan tin ku hasi nan manera nan ta bisa pero Ta tin hopi ku nan a warda su embrion kazera, nan a diskutí, diskutí, a lo largo tambe nan disidí ku e tin ku e tin ku wòrdu hasi pasobra nan ta presupuestá kaba, anto mi ta haña yammer ku nos ta stanka e trabounan. No, si e stanka, stanka paso e konei por a keda kla awoki kaba te ku nos a bai pa otro fasenan. Bijvoorbeeld, ku tur rèspèt pa Angelica, Angelica a yega ka a yega Boneiru fe òktober. Ta dezember mi a tende el a bai tanke un matrimonio, anto ke bin konstatá ku hendenan por sali ni nan ka ta koko si bo ta tin bèrdat deseo pa bo bin Boneiru bin drecha e e e infrastruktura bo mester lo yega dezember òf òktober pasa un pasá bai nan pasobra esei ta ta e problema di mas grandi ku ta tin na Boneiru anto esei tambe ta riba planning pero atrobe dor ku tur kos ta stanka bo ke ban wak atrobe te ki dia anto un un kos tambe mi ke remarká pa tur pueblo kompleto komprondé Boneiru ta dje grandi aki. Su kayanan tur ta traha aki nan meimei. Kuende e infrastruktura di Boneiru ta mal traha for na di kuminsamentu. Úniko kos ku nos por hasi ta drecha kamindanan, anto wak pa nos por regla e awa bai no bai laman ban pa nos dor di kambio di klima tambe nos mester bai kuminsá pensa pa nos fangu tur nos awa ku kai pasobra nos no haña hopi yobida. Oké, un pregunta na Henny ku ta tòg na la spekulashon. Starreveld, bo konosé? Sí. Ta ki ta ki ta ki ròl e tin den e. E ta bon bon pregunta no Shiwak. Nos a mira e diskushon riba e kompania di di Starreveld ku ta esun ku ta bezig ta ekutá algun kasnan pa Fundashon Kas Boneriano. Nos a firma un akuerdo ku Fundashon Kas Boneriano ku Ministerio di BZK. Dus Gobièrnu di Boneiru, Ministerio di BZK ku Fundashon Kas Boneriano. Den e akuerdo ei tin pone ku nos lo bai traha bibienda, bibienda pagabel pa e komunidat aki, anto ku Hulanda a pone sèn èkstra Pa yuda pa nos por tene e kasnan e prijsnan pagabel tambe. Ok, ki e Esei ta e akuerdo ku nos tin. Fundashon Kas Boneriano tin akuerdo traha ku Starreveld. Esei ta un entidat riba su mes ku tin un akuerdo ku un otro entidat. Nos di gobièrnu e tempu ei no ta tin nada di haber kuné, no ta tin niun akuerdo firmá ku niun otro partido Ken ku a no ta trae e tresnan akuerdo? ei. Es Fundashon Kas Boneriano ku Starreveld òf e Tin akuerdo kompania? ku otro, si. E asuntu di e bouwhal ta di ken esei ta? Esei tambe ta Fundashon Kas Boneriano. Oh, dus ta gobierno Dus duna gobierno di per. Boneiru no tin niun nada di haber, no tin niun contracto traha, contract traha ku Starbucks. Kiko ta e 17 miyon ku BZK mester duna e hombre? E, si, esei ei ta pone pa baha e prijsnan di kas. Loke nos a bin den nos, ban bisa, kalkulashonnan ku nos a hasi pa bo por traha kasnan pagabel pa e komunidat aki, e ta difísil ku e prijsnan di merkado ku tin awor aki, tur kos a Si, subi, mi a prijs di komprende. material a subi. Dus ku Hulanda ta pone un supsidio Pa baha e prijsnan, ke men ku riba kada kas ku lo a bini, lo a bin un bahada di diesinku mil dòler pa e kasnan por bira mas pagabel. Oke, dikon segun bo Sarah Veldon por atraso? Un hende ku un hende ku no ta fundashon, ku ta hopi yega na Hulanda di Sarah Veldon bisa a bisa e motibu ta ke el a hinka tur sèn den holding, holding a kibra holding a bai ku tur sèn. No, mi no sa, nos no ta nos no tin nada ku Sarah Veld, loke mi a tende den media tambe bisa dor di fundashon ta Ku e proyekto ta kanando ménos mas ban bisa mas tranká ku ku loke nan tabata ke. Dus esei mi sa pero fuera di esei mi no Pasobra sa kuai kiko shen ta kasnan tampoko nan ta traha, nan ta lever awo. Mi no por bisa bo esei, mi sa ku e ta kanando pero mi no por bisa bo kon ku e ta kanando segun Kòrtiku nos ta e ta pasa funshoná. dor. Kiko ta bèrdat ku bo sa no tin niun kart nada firmá ku ku Fontein, gobièrnu? No ta berdad. Nos tin akuerdo firma, ku akuerdo firma, gezaghebber tambe firma, dus esei totalmente Tambe ta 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 mitologia. Si, si. Wak, mi bek riba bo pregunta si mi por kontestá esei promé nos sera nochi. Si, please. Shen dia di gobernashon, bo por, mas ku shen dia awor aki, bo wak bek kuantu proyekto wòrdu pone on hold durante e periodo aki, a pone sentro di servisio on hold, a pone proyekto di transporte públiko on hold, diferente kayanan ku mester a tuma lugá for di den Oktober kaba a wordo pone on hold, tesei tin un par di e kayanan mi a komprondé awor ki nan ta bay sigui kuné, a pone e proyekto di terenonan ku mester a saka on hold i asina yen di proyekto mas a wordo pone on hold dor ku nan kier a studia pa nan mes, analisá. Awor bo ke hasi esei, fine, Pero bo no ta tuma konseho serka bo hendenan. Bo tin diferente hende ku ta traha den aparato públiko ku ta hendenan ku ta ei años kaba ku ta yudando ku e proyekto. No hendenan di di MPB ke konekta gewoon trahadónan di gobièrnu. Entonces bo mester por konfia den nan konsehonan tambe. Anto tur bia bo mester ta di akuerdo ku nan, pero bo mester skucha di nan si. Bo mester deliberá ku nan pa yega na solushon. Awor bo djis yega pone kosnan on hold. Un niu hende a bai dilanti asina ei. Bo mester tuma desishon. Gobernashon ta tambe tuma desishon. Anto loke nos ta mira awor aki ta ku no ta tuma desishon. Ta keda papia so tur siman djabièrnè den media, pero tur siman mi ta tende, ah nos a pone e proyekto aki on hold e siman aki. Ta esei so mi ta tende. Mi no ta tende algu konkreto ku a tuma lugá ku ta un kos ku ta adelanto pa e komunidat aki. Anto einan ta nos punto awor aki. Nos ta bisando nos mester kuminsá yega na kosnan konkreto pa e komunidat aki. Diskutí riba kosnan di Wolbes. I keda riba lianan haltu nei no ta yuda e komunidat, no ta yuda pa nos por tin kayanan na drechi, yuda pa hendenan por haña tereno al fin, yuda pa kasnan pagabel pa e komunidat aki pa baha preisnan riba nos isla. Esei ta e cosa ku nos mester diskutí riba dje, anto esei ta e cosa ku nos ke mira. Si bo mira e ultimo tempu ku nos a sinta komo gobièrnu den e ultimo seis luna, hopi kos tabata kanando. Bo por wak e bèk pa bo mes, bo ta mira kuantu kos tabata kanando. Awor aki tur kos a yega para nan i te ainda nos no ta mira un adelanto den niun di e proyektonan aki. Ultimo, abo ta un so. Bai purba di pidi un kolega di bo pa bo yama reunion. Si no mi ta duna bo lei kon bo ta hasié. Pa un hende so? No, pasobra ta bo di bo so por yam'é. Juist, ami, ami, ami Pero ta. bo yega aserká un kolega, bisa tene, mi ke yama un reunion riba tal tema, mi ke bo firma huntu ku mi. Sí, no, esei nos ta tin bon samenwerking ku, ku, ku UPB. Mi por bisa ku tur Pero bia si ku. no MPB ta yama reunion nunka, so bo bisa ta un so bo ta. No, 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 esei esei no bisa wei dor ku atrobe nan nos Pero ta bo, bo por realisti, yama. realisticamente mi so no por, Pues volgens sí. lei mi so no por yam'é. Pero semper ku ora nos ta na punto pa hasié nesesariamente huntu ku UPB ta tin samen un samenwerking sigur ku ku e miembronan di UPB. Mi te ainda mi no a yami mi so mi so ku mi awel pero mi ke tum'é tòg pasobra un sa nunka den futuro. Purba purba un biaha ku un miembro di koalishon. Kon? Purba un biaha ku un miembro di koalishon. Ah ok si semper mi ta kere esei. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.